Йхӏырзабо амджьагӏвчва. Уыхъвлапын бзита хӏреспублика хӏызхьзу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Уахьчӏва ауи гӏвхъвыкӏла йалапӏ. Йапхъахауата швара йшвылшуш швапшырныс хӏпрограмма «Атурых абгъьыцква». Хвдузабо амджьагӏвчва, уахьчӏва «Атурых абгъьыцква» хӏызхьзу хӏнатра апны хӏаквчважвара стахъыпӏ Къвбина кыт йгӏацӏанакӏуа ашӏыпӏа хьызква, атоба хьызква, адзыгӏв хьызква, атурыхгьи йауата ймачӏымкӏва ахӏвахраква. Ауысла дгӏахӏцхърагӏарныс сйыхӏватӏ Къвбина кыт абзазагӏв Кӏвращын Хӏамзат. Уымш бзита, Хӏамзат. Агьи бзита, Зауыр, бзила швгӏайгватӏ, хирла швгӏайгватӏ. Хӏамзат, ужвы ари атоба хӏызквгылу ахьыз ачӏвыйа? Ари хьыз щарда апхъа алыгажвква йапхьун, Кӏварбах ду атумба хӏва йапхьитӏ, атумба пшырта хӏва йапхьитӏ. Йалкӏгӏата йухӏвушызтын, значит, чкӏвыныргӏа гӏважви шапхьауа ахӏара, пшырта ахӏара хӏва ауаса хӏапхьитӏ. Йара цӏабырг апхъа алыгажвква йшрыхӏвуз Кӏварбах ду атумба хӏва йапхьун абара апны. Кӏварбах ду атумба хӏва йзапхьауа, ахьыз гӏазхъшауа, абара кӏвар уызнабжьапшуа, абари шабгу Акӏварбах ду хӏва йапхьитӏ. Кӏварбах хӏва йзапхьауа ахьыз йара йгӏанахӏвитӏ. Кӏвар бах. Араъа дзыхьгьи гьгӏацӏцӏуам, дзыгӏвгьи гьбжьам. Ауаса дзы аъамызтӏ хӏва араъа апны Къвбина гӏачӏвангьи, хӏвыртазтынгьи, уадыргӏвана адгьыл рхарджьараква ангӏаджвыквылыз асхъангьи адгьыл рхарджьуа уыжвгӏандзарагьи ачкӏвынчваква нартыхв ларцӏитӏ, сидурма, кӏартӏоф ларцӏитӏ. Ауи Кӏварбах хӏва щта йзахьырцӏаз ауи акӏвпӏ, ахьыз йгӏанахӏвитӏ щта Кӏварбах, Кӏварбах, дзы гьаъам. Ауыла ухъызта Кӏварбах чкӏвын хӏва йапхьитӏ. Кӏварбах чкӏвынгьи ауаса дзы гьаъам. Ну, ацӏабырг ухӏвушызтын, ауи апны хъахьы йамапӏ дзыхькӏ. Ауаса ауи адзыхь йгӏацӏцӏуа швабыжтагьи дзыхь бзипӏ, дзыцкьапӏ, дзыхъгӏапӏ, щарда йгьгӏайуам. Йгӏацӏцӏуа, ахӏатшпы апны йгӏацӏцӏуа метра 200 ари гӏамгӏвайситӏта хӏакъвар йылалх йтидзхитӏ адзыхь. Закӏылагьи арахвхчаквагьи рырахвква дздрыжвитӏ, ауаса архъаквагьи рпны йгьгӏадрысабапуам. Къвбина Локт хӏва йапхьитӏ, Къвбина Локт. Ауи зымгӏвагьи йыжвдыритӏ бзидздзата, ахкыткӏ, Гвым акӏвызтынгьи, Къвбина акӏвызтынгьи, Йынджьыгь акӏвызтынгьи, лауыргӏа ангӏаквачвыз асхъан арыла йапхъахауата абани апны уырта Учкъвыл хӏва ауи апны йгӏачӏватӏ. Хӏамзат, абар ари уыщтахьла йызбауа ахӏатш ахьыз ачӏвыйа? Йшпапхьауа акыт апны? Йшпагӏаджвыквлу ахьыз? Са тшгӏаздрынгьи, адуней сгӏаквылынгьи, рыцӏагьи ауи пхъалагьи ахӏбачваква йшапхьуз акӏвын, акӏынхӏара ду хӏва ауаса йапхьун. Ауи йшырхӏвауала, Алахӏ йдукӏ йгӏайшатӏ ауаса, акыт гӏачӏвангьи йамапӏ рхӏватӏ ауи апны, ара апны абазаква гӏайищтарагьи. Абазаква ангӏайыз щта азакӏ-азакӏ йгӏанаргъахахуамцара, хӏаквгӏацапахуамцара хӏгӏайитӏ. Са ахӏбачва йшгӏасархӏвыз йсхӏвахитӏ, хӏа гвлакӏ дхӏыман, Кьанджьара Рауф хӏва, йпсата бзита Алахӏ йчпарагӏатӏ, ауи швабыжта дхабарчын, йдырквуз зымгӏва гьсагъьымчатӏ, йгӏасайхӏвумцара арат йхӏватӏ, угвынкӏыла йхӏватӏ, сидурма йхӏватӏ, ачкӏвын-чкӏвынчваква йрухӏхуамцара йхӏватӏ. Абанпараква рпны йухӏвахуа хабар акӏвпӏ йхӏватӏ, ауагӏа рпны йгӏарылахауа йхӏватӏ. Ауи угӏвагьи уъара йхӏватӏ, йа зджьара йыдзитӏ, агьитӏ йхӏватӏ, агӏвычӏвгӏвыс йаухӏва йхӏватӏ, ахабар ауи йанакӏвызлакӏгьи хъа йатахитӏ хӏва абауаса йгӏасайхӏвун. Къари кӏвар хӏва йапхьауа акӏынхӏара ду гӏаму. Ауыла унаскӏьахта, ауыла ухъызта Цӏакӏви кӏвар хӏва йапхьитӏ. Ауыла утанаскӏьахта ухъызта Кӏварлашв, ауи Кӏварлашв дзы гӏабжьыситӏ ауи апны Чбыщ хӏва йапхьитӏ. Ауи Чбыщ аныхь шӏыпӏа дута апхъа уатрагьи хъагьи рчпауа, ауи апны уагӏа бзазарта рымата ауи апны йаъан. Йара Ачбыщ апхъала рыцӏа дуузма? Ачбыщ адзыгӏв акӏвызтын узквчважвауа, ауи акваква ангӏаква расхъан йщардахитӏ, акваква анмачӏу асхъан рыцӏа, ну, йалкӏгӏата йухӏвушызтын, арса дута зынгьи гьаъамызтӏ. Дудзата сквшыкӏ, асквш 1982-гӏан швабыжта дзыра зны йгӏатыгӏвгӏвын, ауи асхъан Ачбыщ швабыж чвгьата йгӏайын зарар щарда гьачпатӏ. Уара йудырхырнысгьи ауаштӏ, Зауыр, асквш 2002-хауа асхъангьи йара ауаса дзы ататагӏвгӏвхан, ауи асхъангьи зарар атачпахтӏ. Абауи асхъан щта. Ауи Ачбыщ хвыц ауаса йдухитӏ. Йдухитӏ щта, ауаса йдухитӏ, йалахӏитӏ. Ауаса апхъа Абара сыщтахьла йаъакву атраквагьи ква анырчпуз асхъан ара апны ацӏлаква лата, цӏла щарда лата, тшыгӏвра цӏыргауа гьиуата апхъа абауаса йаъан. Ауи ачбыщ ауыла гӏашӏаргунта, алухъараква рчпауамцара, алухъараква йтата дзы гӏашӏаргунта ацӏлаквагьи ква йрыцӏыржьуа. Ара апны швхгьи ларцӏун, кӏамбыстагьи ларцӏун, щардагӏвы кыт йауата. Йара цӏабырг ухӏвушызтын, акыт шабгу аколхоз апны йынхун. Ауи асхъан щта Къвбина гӏвсовхозкӏта йалыхын, гӏвколхозкӏта. Колхоз имени Чкалова, колхоз имени Жукова хӏва абауаса ана алагъьлищти йара гӏвадахьи. Ауи асхъан ачбыщ абауаса йгӏадрысабапун, ауи ачбыщ адзыгӏв. Йыжвдыритӏ Кына, Кьанджа Кына йхабарква «Кына йпхӏа Минат» хӏва уарад апынгьи йалапӏ. Йбергьльыта Кьанджа Кына Теберда ауи йтан апхъа, ауат ангӏаквачхыз асквш 1915-хауа асхъан Кьанджа Кына араъа дгӏайитӏ. Йбергьльыта ззыхӏвауа ашвъа йаныта? Щта, щта, щта. Ауи ауаса ашвъа йаныта хӏва гьакӏвым. Араъа йангӏаталыз асхъан, араъа йангӏайыз асхъан, Рауф йшихӏвахуазла, саби дроуын, ауи асаби данроуаз асхъан асквш абауаса йбергьльыта акӏвпӏ абауаса йзыъу. Щта Кавказ айсра агӏан ауагӏаква ащхъа йбзаквуз, йбзазуз хӏуагӏахъа, щта абазаква, адыгьаква йгӏадырпцӏуа йаналагаз асхъан щта арыла агъвгъварала йгӏаквачтӏ зымгӏва. Кьанджа Кына дангӏайыз асхъан, ацӏабырг ухӏвара хӏатырла, араъа акыт апны уагӏа тан. Ауаса Къвбина хӏва йгьампхьузтӏ ауи асхъан акыт. Ауи асхъан алагъь ауыхь акыт цӏыхъва, ауи апны акыт йшапхьуз Алтугвызын, арыла угӏайта, абара, арыла ухъызта абара апны Былтачыпгӏан абу апынгьи, ну, абазаква гьчӏвамызтӏ, абазаква гьчӏвамызтӏ, апхъала ауи апны Нагӏвейын йчӏваз. Ауахь ауылагьи Алтугъвыз ззыхӏваз ауыгьи Нагӏвай хьзыпӏ. Щта, ауыгьи Нагӏвай хьзыпӏ, йауухӏварыквын ара апны абазаква рапхъала Нагӏвейын йчӏваз. Былтачыпгӏангьи Алтугвызгьи как раз ауат гӏвкыткӏ абара ашӏнахьа ахьызква айхӏара гӏвгваутызтын тыркв бызшвапӏ. Ауи анагӏвиква йшырчӏвартаз абна апны дына Индигьи Къвбини рквтабжьара абу апны Нагӏвей нышвынтара хӏва уыжвгӏандзарагьи бергьльыта йгылапӏ, ахӏахъвква, асинква гылапӏ анагӏвиква гӏабзазуз. Анышвынтара ухӏван, араъагьи ачвыхъарамкӏва абаза нышвынтаракӏ аъапӏ рхӏвитӏ абара зджьара. Ауи уыла гьакӏвым, абарыла алагъьла укӏныларквын йапхъахауата ауагӏахъа, абаза уагӏахъа нгӏаталыз асхъан рнышвынтара уыжвгӏандзарагьи нышвынтаражвдзата уыхь йаъапӏ ацӏыхъвала щта. Ауи асхъан ауагӏаква гӏачӏваз ауи акӏвын, абара агъвгъвара щта ужвы йахьчӏвала гӏауахвырквын хӏкыт гӏачӏву агъвгъвара уагӏа гьтамызтӏ араъа. Йауухӏварыквын апхъа швара гӏваранта ауагӏа абна чвыцӏа, абна уацӏаква ауи акӏвын йшбзазуз. Ужвы йъагӏадзазгьи Къабльа дзыхь хӏва абу апны ауагӏа нгӏаталыз асхъан йрыжвуаз адзы йызлабзазуз Къабльа дзыхь уыжвгӏандзарагьи ауи адзыхь гӏайитӏ, ауи апны акӏвын йгӏатаз. Ауыла ауырта, Къвбина ауырта. Ауи акъарчаква гӏачӏву ужвы апны джьгвата, ауи асхъан къарчгӏара ара апны йгьаъамызтӏта акъазакъква ракӏвын йтаз. Ауи апны Кына дангӏайыз асхъан ауыла ауырта гвалкӏ аман ахӏатшпы апны. Ауаъа щта ара гвал агьагьара дына чӏвгӏван йгӏайкӏвиршан, йыджьмаква ауи йтайкӏван. Кына. Кына, щта, Кьанджа Кына ауи йтайкӏван, ауи ахьызгьи Кын йыджьма чӏварта хӏва ауаса йгӏахъхалтӏ. Ну, ужвы Уыжвгӏандзарагьи йапхьаркӏвума? Ну, ужвы щта ауаса йгьапхьахуам, ахӏбачва йырхӏваркӏва йгьырхӏвахуан, щта йаъакву йыздыркву йырхӏвитӏ щта. Ауи Рауф йгӏасихӏвкваз зымгӏва схӏвахитӏ са. Йаргьи ацӏабырг ухӏвушызтын йахьыздзата йауухӏварыквын адынаква ахӏбачва йанакӏвызлакӏ йырхӏвун. Ауи печка хӏва швзапхьа, ужвы чкӏвын-чкӏвынква щта апечка хӏва йапхьитӏ. Ауи апечка хӏва йызгӏахъхалаз са йгьсыздырам. Ауаса ахӏбачва ауаса рхӏвун, азунагӏва ауи ауаса швзапхьауа Кын йыджьма чӏварта хӏва акӏвпӏ хӏва ауи йшахьызу. Ауи ауаса дынчӏваз асхъан ауи апны къазакъкӏ дгӏаталын йгӏайайхӏвтӏ. Араъа, йхӏватӏ, ухъысх, йхӏватӏ, йауухӏварыквын, йхӏватӏ, агӏапынла сква ангӏаратуа асхъан, йхӏватӏ, Къвбина чвгьата йгӏатыгӏвгӏвитӏ, йхӏватӏ. Ари шабгура йгӏацӏакшитӏ, йхӏватӏ, утнагуштӏ, йхӏван, ауыла дгӏахъысхын Кына абара апны Алтугвыз апны, ну, ауагӏа дгӏарылалхын ауи апны бзазауата ауаса. Бзирала, чвгьарамкӏва дгӏайщтихтӏ гьакӏвым, абзира йзитахъта. Щта, щта, бзира йзитахъта, щта, дзы утнагуштӏ, йхӏван, адзы чвгьата, щта. Ужвы йъагӏадзазгьи, ужвы абара адына дамба йхъыргӏвадагьи, щта, абара Большой Ставропольский канал ззырхӏвауа ахъазла дамба хъыргӏвада, апхъала ауи гьаъамызтӏта Къвбина йшатахъыз апш йангӏатыгӏвгӏваз йгӏатыгӏвгӏван, агъны йлалзгӏахуа ауаса йгӏайуан. Ауаса Лаургӏа рыцӏа кӏьасата йгӏайтӏ. Лаургӏа ангӏайыз асхъан асквш 1988-гӏан араъа апны кыт апны Къвбина Локт асквш 125 ахъыцӏитӏ хӏва хъвмарра хӏчпун ара апны. Урышвла ухӏвушызтын, праздник хӏчпун. Ауаса ахӏбачва ауаса йырхӏватӏ: Къвбина рыцӏа пасата йгӏачӏватӏ, рыцӏа пасата йгӏачӏватӏ. Йауухӏварыквын, щта ужвы ара йпхъала. Къвбина анухӏвауа Лоургӏа рзухӏвауа акӏвпӏ. Щта, йызлоктхаз, щта Лаура ангӏайыз асхъан Локыт хӏва йахьрыцӏахтӏ. Ауи щта ахӏбачва йырхӏватӏ, йауа, рхӏватӏ, Къвбина ауи хӏазахъымцӏуа, рхӏватӏ. Ауи акына йгӏайрагӏваца гӏауахвырквын агалагьи рыцӏа йпасапӏ Къвбина ангӏачӏваз. Акына йапхъагьи, акына дангӏайыз йапхъалагьи ара апны уагӏатахьан. Йшырхӏвауала, аткъвымква, ткъвымыжвква Джьатгьарргӏа ракӏвызтынгьи, Къвапсыргьанргӏа ракӏвызтынгьи, ауат швабыжта йткъвым наскӏьапӏ, аткъвым пасаква йроуапӏ ауат щта. Ауат чӏвахьата ауи акӏвпӏ ахабарква шаъаз щта. Щта Лаура ангӏайыз асхъан щта ауат рдынаква рхъгараква бзийын гӏамстан, ацӏабырг ухӏвушызтын, уткъвымгьи Лиргӏа, ужвы йъагӏадзазгьи абан хӏыцхъа апны Лиргӏа ртдзы хӏва, ауаъа апны Лиргӏагьи йтан уагӏама. Вот, Лиргӏа ацӏабырг рыцӏа паса йгӏайма Лаургӏа рпахьла, момкӏва рыцӏа кӏьасата йгӏайма, ауи ацӏабырг гьсыздырам, ауи алачважвара гьсымгӏатӏ, ауаса Лаургӏагьи Лиргӏагьи тан. Ужвы йъагӏадзазгьи абан атдзы гыларакӏвапӏ. Йсыздыруа, Хӏамзат, ари ззухӏваз, анышвынтаражв ззухӏваз, ауаъа хъазыкӏ йшхъвкӏылгӏазагьи закӏвма йубауа, момкӏва ахъадасаквагьи хъагьи аъаркӏвма ауаъа? Ахъадасаква апхъа ужвы ахъадасаква йдыргылуа, цӏабырг схӏвапӏта, ауи йгьангӏалуам, ауи чӏыда хъвыта ауатква чпарныс хъадаса ду ауи щаригӏатлагьи йгьбзийым, абаза уагӏахъа рпынгьи ауи зынгьи, абаза уагӏахъа йанакӏвызлакӏгьи амсылман дин йапщылата йгӏамгӏвайс зынгьи хъадаса ду гьдмыргылтӏ. Йгӏазгвынгӏвыду, щымхъа хӏайнамдзауата йыхьыз аныта гӏарып бызшвала абауат йаъаркӏвма ауатква ра? Ахъадасаква гьаъахым, ахъадасаква гьаъахым, ауаса анышвынтараква бергьльыта йубитӏ. Араса ара хӏахъвквала щта анышвынтара хӏахъвлагьи гӏакӏвдыршахуанта, уажвгӏандзарагьи бан бергьльдзата йаъапӏ ауи апны, йгьикӏвыршапӏ, ауаъа анышвынтара йгьталуам, уагӏа гьталуам, йауухӏвузтын нышвынтарапӏ, ауи утала йгьауашым. Ахъадасаква гьаъахым, а так анышвынтараква кӏвыршата хӏахъвыла йбергьльыта, йбергьльдзата йаъапӏ абауаса. Кьанджьакына йхабар ацӏыхъва йнахӏырдзахпӏ ужвы. Ауи Кьанджьакына йпа дипата, са сцӏета щарда-щарда хӏаба сйыцта ауи йпны сирцалун Кьанджьа Даулат хӏва. Кьанджьа Даулат 107 сквши дыртата асквш 1975 агӏан дпсытӏ. Ауи апатштахь йпны сквш 25 къвырльыкъв йхатӏ. Абара дына дикая дивизия зырхӏвауа ауыгьи хъагьи далан, ауи йылайцӏста ауи хабарта йхӏвадзуз, ауат зымгӏва Рауф йгӏайхӏвхуан. Рауф йангӏасайхӏваз асхъангьи ауаса йхӏвун: ари, йхӏватӏ, арт ахабарква йуасхӏва, йхӏватӏ, са спынцӏа йгӏакӏылсхта йуасхӏвуам, йхӏвун. Ари хӏабадучва рабадучва йгӏаргхыз ахабар акӏвпӏ, йхӏватӏ, арт адакӏв швымрыдзын хӏва ауаса йгӏасайхӏван Рауф, угӏама. Ауи Даулат, Кьанджьа Даулат йхӏвахуата йыздырхитӏ. Хӏаба йаба, йхӏватӏ, Кына йакӏвпӏ щта, хӏаба йаба ззихӏвауа, Кына 124 сквша днетӏ. Щта швабыжта цӏрауырагьи йыман. Даулат ауи йхӏвун: сцӏета, йхӏватӏ, счкӏвынта, йхӏватӏ, йнапӏы сымата амаджгьыт сырцун, йхӏватӏ, йылаква йрымбахуата, йхӏватӏ. Абауаса абаъара ницӏытӏ. Кына щта сквшышвкӏи бжакӏи ухӏвауаштӏ. Щта сквшышвкӏи бжакӏи ухӏва йауаштӏ, ауи ауаъара ницӏытӏ. Ауи джьаущушта йгьаъам. Ауи джьаущушта йгьаъам, ауи хӏварыквын араъа щарда мцӏуата Тӏыкӏва Мухӏамад Албыргӏан абзазагӏв, Аллахӏ зымгӏва дара йытргӏатӏ. Ауи акнига апынгьи аныба йгӏацӏырщтыз Бедна Албыргӏан акыт хӏва. Ауаъа апынгьи рыцӏагьи щардата дбзазатагьи заджв даныпӏ. Апхъа ауагӏа щарда гӏанырцӏуан, ауи Кына йгӏаницӏызгьи ауи дукӏ йджьаущуштагьи йгьаъам. Ауагӏа згӏвадан, ауагӏа цӏра ду рыман. Ари Кына йницӏыз ауаъара акӏвпӏ хӏва Даулат ауаса хабар йхӏвахтӏ. Даулат йзыгӏанхата, атгӏачва рпны йгӏанхата йыршӏхъвагаква кӏара гьгӏанымхама, гвыплацӏаква агьиква ауи дикая дивизия даналаз йгьиз? Ауаъа апны Кьанджьа Даулат йпахӏба Мулядин хӏва йпсата бзита Аллахӏ йчпарагӏатӏ. Даулат йгӏайхъшаз зымгӏва, пщыгӏвпачви йщчпхӏакӏ йгӏайхъшан, уахьчӏвала йцӏбадза Шахмырза адуней дыквпӏ, 82 сквша дыртата, Аллахӏ зымгӏва дара йытргӏатӏ. Ауат зымгӏва гӏвычӏвгӏвысгӏара рымата йнархъата, ауат йгӏадрихызгьи абауаса уагӏа бзита адуней аквпӏ, Аллахӏ зымгӏва дара ритаргӏатӏ. Ауи Мулядин йпны апхъа тдзыкӏ дыргылан, ауи щта тдзы нырхуаз асхъан, тдз шӏыц, тдз ду дыргылырныс ахъаз йнырхуаз асхъан, тдзы нпыртшуз асхъан Даулат йыкъама ауаъа апны агъыцӏара апны йгӏацӏырххтӏ. И гӏвджьуаркӏ дна апачтыхӏ йпны къвырльыкъв анихуз асхъан, урышвла ухӏвушызтын, орден Георгиевского креста, абауи апш гӏвба йымата абу апны абауаса йгӏацӏцӏхтӏ. Ну, азаманква ангӏалапӏатӏаз агьи щта швара-гӏварата гӏацӏцӏуашын, щта акоммунистква рхьахан агӏан дачвшватагьи гӏацӏцӏуашын, йкъарчӏвахытӏ, йгьгӏацӏнамырпшхтӏ щта. Ахӏвагьи? Акъамагьи, щта акъамагьи, ауагвплацӏаквагьи ауат абауаса йгӏацӏцӏын абу апны, ну, йызму ачкӏвынчваква заджвы йымапӏ, абауаса атдзы анпырчуаз асхъан абу апны йгӏацӏырххтӏ. Акыт йрымаркӏвапӏ, гьакӏвым ауат зымгӏва? Щта, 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 ну, са йшыздыруала йрымазар атахъыпӏ, сидурма музейгьи хӏва джьара йрырымтызтын, а так ауи шгӏацӏцӏыз, ауи шдыназ, ауи хабар йанпырчуаз асхъан саргьи йызбатӏ. Йанпырчуаз асхъан атдзы саргьи йызбатӏ. Ауаъа хӏагвлачвата хӏбзазитӏ, хӏацадзынгылтӏ. Абауаса ауи Кьанджьара Рауф сахьа йыргӏвазатӏ абу Кын йхабар. Акыт щта йандырхьапӏуз асхъан, йангӏачӏваз асхъан хӏва. Йандырхьапӏуз асхъан, ауи асхъан ахӏбачва, Рауф йгьахъазымта ахӏбачва хабар гӏащтӏырхын абауаса йалачважватӏ. Лаургӏа кӏьасадзата йгӏайтӏ, Лаургӏа уже араъа апны кыт уай-уай хӏва бзазара хъыртӏыта йанбзазуз асхъан щта Лаургӏа абана апны уырта учкъвылыззыр хӏва ауи апны йгӏайтӏ ахгӏвайщчвагьи. Ауи апны гӏвысквша йбзазан Мхӏаматгьари Гвым дхъыстӏ, Азаматгьари араъа апны дгӏанхатӏ акыт ахӏба, Пашагьари Инджьыгьлохь дхъысын абауаса акытква абауаса йгӏандыршатӏ. Щта Кын йапхъахауата абу Тебердала йангӏаквачуаз асхъан, йапхъахауата йгӏаквачкваз дрылан, ауи акӏвпӏ йхабар ауаса йызгаз. Йаргьи щарда гӏаницӏытӏ агьин щта, Кын йпхӏа Аминат пшдзан агьин хӏва ауарад ахъа йалата щта абауаса. Атыдзква, апхъа тыдзква заъам йагьйым хӏва зцӏара гӏаншарныс йауаштӏ, апхъа хӏуагӏахъа тдзы ду гьдмыргылуазтӏ. Йдыргылуаз, йапхъахауата йдыргылуаз днан Тахӏвана йангӏабзазуз. Тахӏвана, йара ауарад апныгьи йалапӏ щта, ауи Кын йпхӏа Аминат йптдзыпӏ рхӏван, тахӏванакӏ снарыдылтӏ йхӏвапӏ. Уадыргӏвана щта кьалква, кьал ауи баскъьала гьагьата йыршуанта хъыбта йырчпахуан. Йауыхӏварыквын, йгӏаргвыквсзарквыныз ауи закӏгьи гьгӏанымжьуазтӏ. Ну, баскъьала йчпан ауи апны хпа-пщба мшыла йдырчӏаджьуанта абауаса. Нышвла щыхын. Щта нышвла йгӏадыргьагьахуан, йгӏадыргьагьуан, нышвла рщыхуан агьиуанта, за аднаргьи йаргьи ауи апны ауи апш дна гьамгву гьаъамызтӏ. Рхӏапчыпква гӏарахван, ауи гьгӏаныржьуанта йгӏаджвыквылуан, кьалква дыргылуан. Уже ауи амщтахьла араъа апны адунейгьи тынчхата, айсраквагьи хъагьи налгаз асхъан, ауи амщтахьла уже самант дрышвтуа, саман тыдзква рчпауа, уадыргӏвана хӏахъв тыдзква рчпауа, ауаса-ауасамцара йантынчхаз, йынчӏваз асхъан, уже багъьата йтымпахуата йынчӏваз асхъан атыдзква ауи апшта йдыргылуа йалаган, Къвбинагьи араъа апны йзащаквхаз ауи акӏвпӏ. Ауи зысхӏваз Учкъвыл хӏва бара сыщтахьла йаъу ашӏыпӏа акӏвпӏ. Ауи Лаура ангӏайыз асхъан ауи апны йапхъахауата рчӏвартата йырчпаз ауи апны акӏвын. Ауаъа рырахвквагьи ркӏуан, рырахвква дырчун, рыла йубитӏ абан Къвбина атшпы йатшпынчӏвалата щта дзыжвыртазтынгьи зхӏваз йнахьыз зымгӏва абауаса йрымата абауаъа апны ауаса йчӏван. Гӏвысквша ауи апны йбзазан, уадыргӏвана Къвбина йгӏархтӏ арыла. Къвбина йгӏархын, абара апны абара арпхартаква Пӏатӏражани Наша гӏадриуа абарт йыжвбауа зымгӏва щта апхъа Лоргӏа рырхъа хӏва йапхьун, Лоргӏа радгьыл. Абара апны Лаургӏа радгьылта араъа рырахвква ркӏва апхъа щта абаза уагӏахъа злабзазуз рахвын, рахв ркӏван, адгьылква дырхарджьуагьи ауи апш дукӏ йгьымдыруазтӏ. Нартыхв ларцӏун, шырдза ларцӏун, айхӏара рахвынкъв рцун. Абарыла йгӏахъысхын, абара апны ужвы йъагӏадзызгьи акыт абзазагӏвчва Лоргӏа рырхъа хӏва йапхьитӏ. Ара апны щта къьакъьа бзипӏта, гъвгъварапӏта апхъа йангӏайыз асхъан щта абарт арпхартаква абара апны йыздыргылыз ауи ахъаз акӏвпӏ. Йаргьи ара апны сквшыкӏ апны марамшыта щарда аъапӏта ауи ахъазла ара шӏыпӏа згӏалырхыз ауи ахъаз акӏвпӏ йаргьи Лаургӏа радгьыл. Ауи акӏвпӏ ауыгьи щта Учкъвыл хӏва ауала ухъыста, рыхьызква са цӏабырг схӏвапӏта са йгьсыздырам ауи апны. Лаургӏа рхъкӏьачӏвыла Учкъвыл хӏва абауи йгӏадыритӏ зымгӏвагьи. Са йгьсхъазымта акыт зымгӏвагьи абауаса йгӏадыритӏ Учкъвыл хӏва йшапхьауа. Ауи абаза хьзыпӏ йшцауала. Ну, абаза хьзыпӏ хӏва са йгьсхӏварым, йауыхӏварыквын Учкъвыл йара тыркв бызшвала йгӏанакӏуа ауи апны Хвба, хпа. Хыгӏв лыгчвума, къвыл щта, йучкъвыл, хлыгчва, сидрума, ауаса йшахъыцӏта, ауаса къвлан хӏвагьи, дына, къвлан щта, хӏыбызшвалагьи къвлан рхӏвитӏ, къарчалагьи къвлан рхӏвитӏ щта, зигӏва-зигӏвата щта, хкъвланкӏ, ауыгьи йаквшварныс ауаштӏ, ауи цӏабырг гьсыздырам. Ауаса хӏа йгьхӏыбызшвам, учкъвыл хӏа йгьхӏыбызшвам. Анагӏваква йынтаз асхъан абаратнабы ари Балтачапгӏан хӏва йнахьырцӏауа учкъвыл хӏва апны Лтогвыз хӏва йнахьырцӏуз асхъан ауыгьи ауаъа йгӏацӏцӏуаштӏ. Ауыгьи закӏы йгӏахъыркӏгӏан ауаса учкъвыл хӏва йахьырцӏатӏ ауыгьи. Ауыгьи нагӏвахьзыпӏ. Ну, тыркв хьзы дынат йгӏауахвазтын, зымгӏва шгӏацӏанакӏуаш гӏауахвазтын, тыркв хьзыта абауаса щта. Лтогвыз хӏва йзапхьауа хӏаквгӏацапахпӏта ауи апхъала йхӏхӏван щта. Лтогвыз тыркв бызшвала йгӏанакӏуа цычвкӏ. Апхъа щта цычвкӏла йчвагъвун, цычвкӏла, сидрума, мшӏынкъв рхӏвун, кӏарат дрыпун агьи хӏахъвызтынгьи агьизтын цычвкӏла. А Балтачапгӏан хӏва йзапхьауа ауи байтал чапгъан хӏва тыркв бызшвала йухӏвушызтын атшан ъагӏагӏвыз хӏва, ауыгьи ауаса хьзыта йахьыз ауи акӏвпӏ. Хӏа хӏангӏайыз асхъан, абазаква йангӏатачӏваз асхъан, шӏыпӏаква рыхьызква Балтачапгӏан акӏвызтынгьи, Лтогвыз акӏвызтынгьи, Учкъвыл акӏвызтынгьи ужвындзарагьи гӏахъалын хӏкыт ауагӏа ауаса йапхьаркӏвитӏ ужвы аъазазгьи. Ужвы швапшырныс швахӏрагвитӏ Ставрополь край йбзазауа абазаква йгӏарыквчважвауа анатра. Сара Лизаур бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асквш 1767 агӏан йдыргылыз Ставрополь ласыла Лахь Кавказ апны Россия йгӏаннарсуз аунашвахъцӏартаква йырквтахатӏ. Абазаква ауи Чатакъала хӏва йапхьун. Ащхъа уагӏахъаква йгӏарылцӏуаз гӏвычӏвгӏвыс кӏьыдаквакӏ араъа дырра рызгӏацӏгауа йцатӏ. Асквш 1857 агӏан Ставрополь апны ахъачваква ъадрыпхьуз гимназия гӏахъыртӏытӏ. Ауи йгӏалгаз йрыуан Бибард Дольатгьари, Кӏьачва Дальгьари, Али Мырзабакь. Абаза ахӏ Бибард Дольатгьари агимназия 19-хуз асквшышв асквш 40-ква рагӏан дгӏалган, заманкӏ ауацӏа Санкт-Петербург апны ар дрылата къвырльыкъв йхатӏ. Ауаса йызгӏвадара щаквысын, асквш 1850 ахъаква рагӏан ар дгӏарылцӏхтӏ, йаргьи бзазара Ставрополь дгӏайтӏ. Араъа ауи гӏвхаквкӏ йыман. Азакӏ акъала йриттӏ амаджгьыт тадыргылырныс. Дольатгьари дъадзабзаз ймурад гьизымырхъйатӏ, ауаса йыцзыкӏквуз йкъвайса гӏарыгьи ауыс надырдзатӏ. Асквш 1905 агӏан амаджьгьыт гӏахъыртӏытӏ. Цӏабыргыта, ласыла Россия апны революция ншатӏ, амахъарыхъвара зкӏыз абольшевикква адин йапшӏагылан. Ставрополь амаджьгьытгьи 15 сквша ахӏа йнымхауата йадыркӏыхтӏ. Уахьчӏвала асуратчпагӏв Гречишкин Павел йгӏарбарта аныргӏалтӏ. Акъала йазыгӏанхатӏ Бибард Дольатгьари йыгӏвбахуз йхаквгьи. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауи Бибард йцӏлауатра хӏва йапхьитӏ. Ахӏ йцӏыхъвахуз йысквшква рагӏан йалайыз бна тшыкӏ йхвгӏатӏ, йрыцкьатӏ, йанйыргӏалын тпсщартата йчпатӏ. Акъала абзазагӏвчва амтшашакви агвыргъьахъв мшкви рагӏан ауаъа хвыд ъайцата рзаман рга йауан. Уахьчӏвараъа акъала йыгӏвбахауа ачымазагӏвтара гылапӏ. Абаза ахӏ Кӏьачв Квчыкв йпа Адальгьари Ставрополь агимназия дангӏалга амщтахь Санкт-Петербург ауниверситет апынгьи дапхьатӏ. Ауи Лахь Кавказ ауагӏахъаква ртшауацӏыхра йащтаз йапхъахуз абаза дырранкъвгагӏвта, ащхъа бзазагӏвчва рбзазара йгӏаквчважвауа агӏахӏвахраква згӏвуаз дгӏвгӏвыта, ащхъагӏвчва зынйауа абаргвыраква аргамта йызчпуз дпублицистта йыхьыз атурых йагӏалахатӏ. Али Мырзабакь Тӏытӏа йпа Ставрополь агимназия апны дырра анйауа амщтахь Санкт-Петербург ауниверситет амарагӏайырта къральква рыбызшваква рхъвшарагьи археология институтгьи дгӏарылгатӏ. Асквш 1903 йгӏашӏарышвта йапшым абанкква рпны дынхатӏ, Тегеран йаъаз аурышв-перс банкгьи рылата. Ауи зуыс здыруа дынхагӏв бзита йунашва рхӏвун. Абаза гӏвгӏвы йгьи ажурналист Къврымбай Абдулахӏ абзазара йгӏахъыху йхабаргӏвра «Алахь адамыгъа» апны йширыбагъьауала, Россия апны ареволюция алагӏваласраква ангӏаджвыквыл апаштыхӏ йунашвахъцӏарта ахча щарда мадзата Персия йхъыргатӏ. Ауи ауыс ахъвдаквищтырныс зызхъарцӏазгьи Али Мырзабакь йакӏвын. Йара ауи йакӏвпӏ ауи ахча ауацӏыхъван Совет Россия йазыгӏахъынзырхӏвахызгьи. Россия апны асоветква анайгӏай амщтахь акъраль шта-шта йаныршуз, абазаква райхӏарагӏв ъабзазауа Къарча-Черкеси Ставропольшти унашвахъцӏартакӏ йацӏата йырчпатӏ. Ауи йгӏалцӏла агӏвхьаквкӏ млыквынкъвгара уыслагьи рыцӏа аргваныта йацынхауа йалагатӏ, рабадыррагьи рыцӏа йбагъьахатӏ, анхагӏвчвагьи амырдауа йджвыквырцӏатӏ. Автоном областта акрай йаланакӏуаз Къарча-Черкес апартия йгьи асовет уысхартаква рунашвачпагӏвчва хъадаква Ставропольла йгӏарщтиуан. Аобласть йауата бзита тшгӏазырбуз аъачӏвагӏагӏвчвагьи акрай йызшӏыртуанта йдрынхун. Абар ауаса 40-хуз асквшышв 60-хуз асквшква рквтаква рагӏан Ставрополь йгӏатанагатӏ Иуан Чагӏбани, Къвырча Владимири, Къадыжв Рауфи. Ауат йакытлагӏвчвата ухӏва ауаштӏ. Рауф Бибардргӏа йыркытта ужвы Албыргӏан хӏва йызпхьауа апны дйытӏ. Чагӏбани Владимири асквш 1941 агӏан Бибаркыт йтыцӏыз ауагӏа йгӏандыршаз тӏапӏанта кыт йауапӏ. Квтанайдырра ахыгӏвгьи Черкесск йтагылаз ауагӏахъа интернат апны йраутӏ. Уацӏыхъван ауат амхънаган сквшквакӏ анцӏы Ставрополь апны йаднагалхтӏ. Иуан Чагӏбан ауи агӏан Москва къральыгӏва университет экономикала акъвшари Ростов къральыгӏва университет аспирантури дгӏарылгатӏ, диссертациягьи йхчан аэкономика наукаква дыркандидатхахьан. Асквш 1965 агӏан ауи Ставрополь йтагылу акытымлыквырхӏара институт нхара дызшӏыртӏ, ацбзазарта апынгьи пещкӏ гӏайырттӏ. Сгӏаджвылцӏын, сгӏаджвылцӏхын сгӏайхуата аджв дгӏайитӏ. Спшызтын Тӏуля йакӏвпӏ. Тӏуля Къвырча Владимир анхьзыта йгӏайхъахата ужвы йъагӏадзазгьи тӏапӏанта апны дызлардыруа акӏвпӏ. Ауи Ленинград апны акультура институт дгӏалгатӏ, Къарча-Черкес дгӏайхын атеатр апны дынхун. Ленин дъайапшыз йгӏалцӏла Совет къральыгӏва агӏанзыршаз ауи агӏвычӏвгӏвыс дызлаз аргылчӏвква зымгӏва рпны атурыс хъадала дгӏахъвмарлун. Ауаса ауыгьи Ставропольла дгӏахъыргатӏ. Йкытлагӏв данйыни амщтахь Владимир йквтараква йпсахтӏ. Чагӏбан ауи йара дъанхуз аинститутла дхъикъьалтӏ. Спрофессия анырдыр, факультет хӏтитӏ рхӏватӏ, уаргьи уца ухӏватӏ, сцатӏ рхӏватӏ. Абар ауаса Къвырча Владимир акытымлыквырхӏара институт апны ажвлара ъачӏвагӏаква рфакультет даунашвачпагӏвхатӏ. Иуан Чагӏбан дъатаз ацбзазартагьи дтарцӏатӏ. Ужвы апещ сгӏазгуз зджьара шцуз акоридорла чкӏвынкӏ дгӏайитӏ, араса пшдза дукӏ дгӏайитӏ, значит, сгӏашӏайрыстӏ, урысла йгӏасайхӏвитӏ йара, Курчев Володя хӏва збзазара атахъыпӏ, дабабзазуи йхӏван. Абар ари акӏвын йпещ, схӏватӏ. Абидоль алащцараз йгӏалцӏла Чагӏбан йпырагалаз ахъацӏа Къадыжв Рауф шйакӏвыз зынла гвы гьгӏайымттӏ. Аинтернат амщтахь Рауф Къарча-Черкес педагогика институт дыцӏалтӏ, уацӏыхъван комсомол нхара даланакӏын дхъалуа далагатӏ. Ставрополь дызгӏайызгьи комсомол акрай комитет апны дынхарныс акӏвпӏ. Са сангӏай щта сзыпшгӏауата Чагӏбан йыхьызгьи, Володя йыхьызгьи, Володя сари интернат хӏацапхьатӏ, Чагӏбангьи интернат хӏапхъа далгатӏ, интернат ахыгӏвгьи интернат хӏалгатӏ. Абар ауаса ахыгӏв нбжьагӏвчва байаухын ужвы йъагӏадзазгьи йгьацрыцӏуам. Сквшышв бжакӏ йайхӏата Ставрополь йъадзатабзазауа ауат рыуа дзачӏвызлакӏгьи хӏагӏаракӏ дазынадзатӏ. Иуан Чагӏбан анаукаква дырдокторхатӏ, дпрофессорхатӏ. Ставрополь кытымлыквырхӏара институт апны политэкономия кафедра унашва ахъицӏатӏ. Апхьахьашӏата 47 йрыхӏазыртӏ, ауат йрыуата быжьгӏвы абазапӏ. Къарча-Черкес Республика апны гӏатгара зму анаука анхагӏвы чӏахӏра хьзынкъвигитӏ. Зджьара йгӏаншвалыз йа кӏьыдата йгӏацӏцӏыз йгӏвыраква 200 йрайхӏапӏ. Ужвы ауи тшпщара дчӏвахтӏ. Йпи йгӏвыпхӏчви йгӏарыцӏагалыз ажвагӏв гӏаричви ауат йгӏадрихыз ахыгӏв сабичви ддыргвыргъьауа йымшква йгитӏ. Араъа йацхӏцӏахпӏта, Чагӏбан йыхыгӏв гӏаричвагьи гӏапхьахьахатӏ. Къвырча Владимир Ставрополь къала архъйагӏв комитет апны культура ахъвшара унашва адзахъицӏаз ахысквша ракӏвмызтын, ари азаман аурала йцрихыз аинститут дапщылапӏ. Ужвы ауи университетхатӏ. Владимир РСФСР апны гӏатгара зму культура данхагӏвыпӏ. Ставрополь акомсомол йгьи апартия уысхартаква рпны сквшквакӏ данынха амщтахь Къадыжв Рауф Ставрополь край акнигатиртаква радкӏылара даунашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Сквшы 20 райхӏа ауи аъанатӏа нкъвигатӏ. Россия ауагӏахъаква ркультура тшауацӏыхра къарута йалайцӏаз хвы аквырцӏауата Рауф Россия Федерация апны гӏатгара зму культура анхагӏвы чӏахӏра хьзы гӏайквнадыргатӏ. Къадыжв Рауф чкӏвын йщтарагьи кӏарт хъихырныс бзи йбитӏ. Ауи йазикӏкӏыз асуратква уагӏа щардагӏв гӏаугваладыршвахитӏ. Анбжьагӏвчва тшаназыркӏрагьи Ставрополь апны йапхьаз, йбзазаз, йынхаз хӏыгӏвычӏвгӏвысква рхабар ауатыкв йгӏатаргалитӏ. Щарда йынхатӏ, значит, аколхозква рнапӏыцӏата, главный специалист, агрономта, зоотехникта, ветврачта. Акрай апны сельское хозяйство йнапӏыцӏушта, акрай ду апны. Хъабльахь Иналь Ставропольшта апны акыт млыквырхӏара далата сквш 40 аъара дынхатӏ. Апхъапхъа млыквырхӏарта пхашакӏ рахва йъазагӏвта дырщтитӏ, уацӏыхъван ауи даунашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Йуысынкъвгаща ргвапхан Левокумск район архъйагӏв комитет нхара дызшӏырттӏ. Ауи амщтахь акрай акыт млыквырхӏара аунашвахъцӏарта йнапӏыцӏарцӏатӏ. Дъанызлакӏгьи дунашвачпагӏв къайматта, дкъральыгӏва уыснкъвгагӏв гвыбзыгъата тшгӏайырбатӏ. Уахьчӏва Ставропольшта къральыгӏва уысхартаква рпны йынхауа абазаква рыцӏа дгӏарылукӏгӏушта даъапӏ Аргӏашокъва Валентин. Ари йбергьльу ахӏаракьатчпагӏв акрай Дума дадепутатта далырхын абюджет лызхуа акомитет далапӏ. Ауаса абазаква йрыуата зымгӏва йрапхъата Ставрополь край нхара йызшӏыртыз Хӏапӏатӏ Чухӏайыб йакӏвпӏ. Ауи Гвым апны совет власть ащаквыргылра, млыквырхӏарта гӏаныршара къару ду алайцӏатӏ. Йаргьи апхьара Москва дырщтийын ауаъа йхӏаракӏу гӏвапхьартакӏ дгӏарылгатӏ. Тимирязев йыхьыз зхъу адгьылрхарджьра академия амщтахь ауи Ставрополь край Ипатов район апны уаса ъадырхӏуз «Советское руно» совхоз унашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Хӏапӏатӏ Чухӏайыб амлыквырхӏарта бзита йгӏащтӏихтӏ. Ауи уасархӏарала адахӏвра бзиква йъарзынайырдзаз ахъаз йара Чухӏайыб акъраль апны рахӏа йхӏаракӏыз аршхъвага Ленин йорден гӏайквнадыргатӏ. «Ставропольская» зхьзу зласа пшкву ауаса хьапкъ шӏыц ъагӏалидаз ахъазлагьи Сталин йыхьыз зхъхӏвалагӏаз ахча согӏа гӏайырттӏ. Раба йыхьыз надмыркъвуата гӏатгара рымата йынхатӏ ХӏапӀатӀ Чухӏайыб йпачвагьи Руслани Бориси. Доктор наук Москва дынхатӏ, йаъахым. Арахьари директор Пятигорск-Сельмаш хӏва завод ду. Ставропольшта апны унашвачпагӏвта йынхаз абазаква дрыуата уахьчӏва йъагӏадзазгьи йыхьыз бзирала йырхӏвитӏ Кълыч Мурат. Акъраль аэкономика апны апсахра дуква аныншуз агӏан ауи Благодарна къала йтагылу ажьлыцӏква ъарчпауа акомбинат дахъадздыргылтӏ. Азавод швабыж дадынхалтӏ, щарда рчпатӏ, ауагӏагьи щардата йынхун, модернизация щардатагьи рчпатӏ. Кълыч Мурат йунашва йацӏата йгӏадыршӏыцхыз акомбинат гӏвкьазукӏла йынхун, акъраль апны ауи йапшыз анхартаква мачӏ-сачӏын. Архарджьра уысква йнардзата йырхъйара йахъазымкӏва аунашвачпагӏв ауагӏагьи дырзбзийын. Ауагӏагьи швабыж бзи дырбун, дзымцхърагӏазгьи гьаъамызтӏ, щардагӏвгьи дырцхърагӏун. Кълыч Мурат дъадзабзазгьи йыхьыз дйырхӏватӏ. Ауи Россия Федерация апны гӏатгара зму афачӏв индустрия анхагӏвы хьзы йыман. Россия йагъьу ауагӏа энциклопедия даншвалтӏ, Пётр Ду йыхьыз зхъхӏвалу ауагӏахъа ахча согӏа гӏайырттӏ. Арайон аэкономика тшауцӏыхра апны йалацӏари гвчӏыгӏв уыста йчпаз йгӏарпхьадзауата Благодарна акъала дума адепутатква ауи чӏахӏра зму Благодарна абзазагӏв хьзы йквнадыргатӏ. Асквш 2012 агӏан адуней зхӏваджьыз Кълыч Мурат ауагӏа ргвы дтаркӏвапӏ. Ауи йыхьыз акъала урамкӏ йахьырцӏатӏ, йара ауаъа ауи чвахъабага син йыздыргылтӏ. Йуысква шпшдзаз апшта йтгӏачвагьи пшдзапӏ Кълыч Мурат. Ауи йгӏвыпхӏчви йпи раба йыхьыз дмырпудуата йбзазитӏ, йынхитӏ. Фатими Шамили Ставрополь йтапӏ, Мадина Москва дбзазитӏ. Ахыгӏвгьи даргьи унагӏвахатӏ, ртгӏачваква рпны рани раби йзырбжьыз аъадаб-намыс гӏвнапӏ. Асабиква йхӏхакӏуа хӏчпитӏ, намыс, адаб шрымазлуш ахӏбара йцӏбаш, рдыруаш, сидурма, хӏыбызшва йхӏхакӏуа хӏыбызшва йдхӏырдырныс хӏтахъыпӏ. Хӏаба йхӏвуз ауи аъуан: асабиква абызшва йдшәырдыр, абазала шәрачважва, абызшва рдырныс йатахъыпӏ, йхӏвун. Ставропольшта апны уахьчӏвагьи йаъапӏ архарджьра уысква рпны здахӏвраква бзийу абаза унашвачпагӏвчва. Ауат дрыуа заджвыпӏ ашвырква ъадырхӏауа «Лесные ключи», абазала йухӏвушызтын «Абна дзыхьква» зхьзу амлыквырхӏарта адиректор Хӏвыпсирокъва Мухӏадин. Ауи Москва апны Тимирязев йыхьыз зхъу акытмлыквырхӏара академия дгӏалгатӏ. Уацӏыхъван бзидздзара Москва аргванква Черкесск рпны дынхатӏ. Асквш 1996 агӏан «Лесные ключи» дгӏазшӏыртын аунашвачпагӏв дитарагылагӏвта хвысквша дынхатӏ, уацӏыхъван йара унашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Сквшы 20 руацӏа ашвыррхӏарта швабыж тшауацӏнахтӏ, йдырхӏауа норкӏаква рпхьадзара гӏван-хынлыжь дырщардатӏ. Ансисквша араъа норкӏа чвата 1089 раъара ахъырхитӏ, йрыдынхалитӏ. Дахӏвра гьамапӏ щта, щардагӏвгьи хӏырдыритӏ, Россия вообще весгьи хӏырдыритӏ. совхоз ахьыз бзи йгитӏ, «Золотая осень», щарда хӏымапӏ. Анахьылагьи выставка пушнины клеточного разведения йыкъвапӏ ауи апш конкурс. Ауагьи принимать участие гӏахӏчпитӏ, ауагьи чемпионкагьи хӏымапӏ, диплом первой степени, второй степени хӏымапӏ. Россия апны ари йапшу анхартаква 300 йайхӏата йаъан, 25-кӏ ракӏвпӏ йгӏанхахыз. Хӏвыпсирыкъва Мухӏадин йхьырпшыруа ашвыррхӏарта ужвы йъагӏадзазгьи йынйырхитӏ, апхъахьылагьи йшгӏащаквижьуаш дащцата йапшым апроектква лихитӏ, ауат абзазара йшалайжьуаш ацӏыхъва дтагылапӏ. Ставрополь йтабзазауа абазаква рахӏбачва йанйапхьадзагьи пхата дгӏаргвалашвахлитӏ сквш щарда руацӏа йрылаз, Чкӏахъ баста щарда зыцагӏвыршаз рынбжьагӏв гвапа Татаршвауа Корней. Ауат йгӏалыркӏгӏалитӏ Корней йынхара-бзазара аколхоз апны тшгвыхвта йджвыквицӏата Ставрополь аполитехника институт апны чӏахӏра зму дпрофессорта йшалйыргаз. Зыбыз цӏараз Татаршвауа Корней йымшыркъвараква йыгӏвзачва ужвы йъагӏадзазгьи йгьырхъаштылуам. Ажвапха щарда йзырхӏвитӏ Дагвжвай Адамгьи. Ауи Турксад совхоз апны апартком дасекретарын. Акъраль апны апсахраква ангӏалырга Къарча-Черкес йаланакӏуа Усть-Джгваты район акыт млыквырхӏара унашва хъицӏарныс дырщтитӏ. Уацӏыхъван Ставрополь дцахын ахӏаракьатчпара далалтӏ, йхъатачӏв уыс джвыквицӏатӏ. Йанакӏвызлакӏгьи ауагӏа рыхъаз бзиракӏ шичпуш дащтан. Адам абаза ршӏыйагӏвчва йырцхърагӏауа зымгӏва рапхъа йалагаз ахӏаракьатчпагӏвчва дрыуазаджвын. Аквырджькви апсуакви айсра ангӏарызбжьашва Апсны йгӏатыцӏуаз артыгӏвчва швабыж дрыцхърагӏун. Зхъахвитра йазабакӏуаз акъраль гуманитар цхърагӏара анырщтиуаз йхъвы алайцӏун. Абашта айсра ду апны совет уагӏа йгӏатыргаз айгӏайра асквш швыбжакӏ андырхьапӏушыз апхъала Дагвжвай Адам йахчала йцри кыт Къвбина йауата ауи айсра йалазкваз рыхъазла швахъабага син дирычпатӏ. Ауаса йара ауи гӏахъыртӏырныс мшквакӏ рахӏа атахъыхымкӏва адуней йхӏваджьтӏ. Асквш 90-ква рагӏан Ставрополь йту абазаква дгӏарылалтӏ аполковник Лау Къаншауби. Ауи Совет Союз анаъаркӏваз Кавказ ухъызта йаъаз айсра округ ауыхвара унашвахъцӏырта йнапӏыцӏата Къвырльыкъв йхун. Акъраль аналпӏла хӏырхъвква ауаъа йгӏатырдахтӏ. Къаншаубигьи йунашвахъцӏыртагьи Ставропольла йгӏаргтӏ. Араъа хӏафицар йунашва йацӏата ауыхвагӏвчва бзазарта тадз щардагьи дыргылтӏ, мгӏвагьи рчпатӏ, цхӏагьи хъырцӏатӏ, датшагьи уыс щарда рхатӏ. Ар дангӏарылцӏхгьи Лау Къаншауби ауыхвара дгӏалахатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ауысара днанауахвтӏ, йгвы йгӏатнацауа зымгӏва уысата йлайцӏитӏта йгӏацӏищтитӏ. Къаншауби апхьара данджвыквылуа алагата аурышвква дрылата дгӏабзазатӏ, дызлыгӏвуагьи урышв бызшвапӏ, ауаса йабазарагьи йцри абаза бызшвагьи зынгьи йгьйымрыдзтӏ. Ара хӏтазтынгьи Ставрополь край апны хӏара хӏгӏадрийыз хӏабачва, хӏанчваква рнышвыртаква ану зынгьи хӏгьхъаштылуам. Лаура рткъвым щардагӏвы Турция йагатӏ. Ужвы заджвгьи ауаъа йгьбзазахуам ртдзахьыз Лаута. Хӏащчваква йгӏанызлакӏгьи ауат хӏара йхӏащчвапӏ. Йанхӏпхьадзауа, абазаква зара хӏнадзауа, хӏара ауи хӏхӏвитӏ: Россия апны араъа хӏнадзитӏ, ауахьауат йаъакву зымгӏвагьи йрылата хӏа хӏщардагӏвхитӏ. Щардагӏвханыс ахъазла хӏара хӏыбызшва хӏхъаштылра йгьхӏтахъым, хӏыбызшва хӏырдырра хӏтахъыпӏ. Хӏсабиквагьи, ауат рсабиквагьи хӏыбызшва рхъмаштылырквын абаза ткъвым зынгьи йгьыдзуашым. Ахӏбачва Ставрополь шта апны йбзазауа абазаква ртурых нкъвыргара йахъазымкӏва чкӏвынргӏагьи ауат рцӏасква шнадырдзуш йащтапӏ. Асквш 1997 агӏан ауат Ставрополь апны йапхъахуз жвлара адкӏылара гӏандыршатӏ «Абаза уагӏахъа культура квта». Арат асквш къомкӏ руацӏагьи ауи унашва ахъицӏитӏ Къвырча Владимир. Абазаква тшанадыркӏыла амщтахь джьгарта акъала ажвлара бзазара йалалуа йалагатӏ. Пшдзата тшгӏадырбатӏ, рыхьыз дыргатӏ, акрай апны даргьи уагӏахъата йшбзазауа ддырдыртӏ. Дара абазаквагьи рыцӏа щарда йанйауа аргваныта йащтаныкъвауа йцатӏ. Къарча-Черкес йтыцӏта абаза гӏвгӏвчва, атеатр, ашвахӏвагӏвчва анрызцарыз гвыргъьара дута йырзалуа йахъазымкӏва мачӏкӏ йырчвыхъарахауа йцаз руагӏахъа культурагьи шӏыц-шӏыц йазаргванхун. Асквш 2012 агӏан Ставрополь апны акъала йахъазымкӏва акрай шабгу йту абазаква адызкӏылуа уагӏахъа культура автономия гӏаншатӏ. Ауи даунашвачпагӏвта Чагва Армида далырхтӏ. Армида лангьи лабагьи абазазтӏхӏва абаза кыт дгьтамбзазатӏ, ауаса дгӏазлыцӏыз ауагӏахъа ръадаб-намыс нкъвылгитӏ, абызшва ауи апш даламчважваргьи йгӏалгвынгӏвитӏ. Лхъатала йуыбызшвам уагӏала уанкӏвыршу уагӏахъара учвызарныс шмайру зылазхӏваз апхӏвыс Ставрополь апны йгӏадзынгылуа ашӏаква ауи ашварагӏвара йачвылхчарныс лтахъыта лкъару шабгу чкӏвыныргӏа дшырцхърагӏуш йзыналырхитӏ. У молодёжи на самом деле есть Чкӏвыныргӏа йыргвапхадзауата йгӏалагӏгауа ауысква йгӏарылалитӏ. Йшабазу гӏадырбара ртахъыта ауи рхъа аладухауата йаъапӏ. Зны «Абазаква азаман йацшвырхъитӏ» ахьызта айззаракӏ хӏыман. Магистратура йыцӏалыз хӏычкӏвынчви хӏыхӏвссакви рчӏахӏхӏвуата хӏапхьахьа ахӏбачва гӏагӏдын, ауат ъарайхӏвахӏвуаз гвышхвара ду гӏарыланацӏатӏ. Ар Къвырльыкъв зхата йгӏайхыз ачкӏвынчва ани ара анырзадыгӏгал хӏполковник Лау Къаншвауби ауат аниркъвакъвуа дырлан. Состязательные такие игры. Чкӏвыныргӏа райззараква рпны ахӏбачва ангӏадрайгвала, ашӏаква ауат цӏаста йынкъвыргауа йапшы йаздзыргӏвыта йгӏаршӏыркӏгӏарныс рылшитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ашӏаква зыхьыз рлымхӏа йту, ауаса зынгьи йрымбасыз хӏыгӏвычӏвгӏвыс дуква йрабадаритӏ. Ставрополь апны ауи йапшу абаза ахӏбачва гьмачӏгӏвым. Ауат рыуа азджьакӏ астудентква йъапхьауа апны йрынйитӏ. Ажва ахъазла, Къвырча Владимир дъанхауа Ставрополь акытымлыквырхӏара университет апны. Дара апны хӏара хвгӏвы хӏанхун, Шагӏбан йапхъахауата. Ауи йымщтахь сара сгӏайтӏ. Ацӏыхъван Койча Володя араъа дапхьун. Албыргӏан дауапӏ акытыжвакӏ. Йрасхӏвауа акӏвпӏ абазаква йракӏвлакӏгьи астудентыква. Хӏара хӏмачӏпӏ, дасузлакӏгьи 10-гӏвы, 100-гӏвы, 1000 рапшта дынхара атахъыпӏ. Тшпщара йчӏвахыз Иуан Чагӏбани нхара Санкт-Петербург йцахыз Къвач Владимири ртарала ауниверситет Капӏ-Султӏани Айсан Тимури гӏайтӏ. Капӏ-Султӏан Челябинск къала апны ауниверситет дгӏалгатӏ, йара ауаъа аспирантура дыцӏалын нхарагьи дгӏанырыжьхтӏ. Кандидат, доктор диссертацияква йхчатӏ, сквш щарда кафедра йнапӏыцӏата дынхатӏ. Аконференция сангӏай ара ректор ауи йхӏватӏ, хӏакӏвшван ауи йхӏватӏ, угӏайх йхӏватӏ, угӏай хӏа хӏшӏумхуштӏ йхӏватӏ, кафедра хӏхъвапӏ йхӏватӏ. Саргьи сгӏайхтӏ, сгӏайхын акафедра ашӏы сынхо салагатӏ. Ставрополь апны Капӏ-Султӏан йцру уагӏа гӏайаухтӏ, абаза жвлара ауи зынла дгӏарыдыркӏылтӏ. Курчев дгӏасыдгылын, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ йхӏван йгӏасихӏвитӏ, ауыс здесь йгӏасихӏван. Сиган йуагӏа срылашвитӏ. Йшкъалауала щардагӏвы аъапӏ ауаъа. Генералгьи даъапӏ, простой преподавательгьи даъапӏ, аджьара хӏваща. Хӏайквшватӏ, хӏбзахатӏ, хӏайцхърагӏауатӏ, уысква къалозар йацкъахӏцӏутӏ. Чкӏала Пётргьи дпрофессорпӏ, анаукаква дырдокторпӏ, филология нархарала дынхитӏ. Йалкӏгӏата абаза литература дадынхалитӏ. Ауи асквш 1971 йгӏашӏарышвта Ставрополь дтапӏ. Апхъапхъара акъральыгӏва педагогика институт дгӏалгатӏ, уацӏыхъван астудентква йрыпхьатӏ. Ужвы Ставрополь акрай наука библиотека апны дынхитӏ. Йынхарта Лагъь-Кӏавкӏаз ауагӏахъаква рлитература йапщылапӏта агӏвгӏвчви апхьагӏвчви ранйараква адигаллитӏ. Ауи йапшу ауысква Пётр йагӏвсыз асквшышв, асквш 80-ква рагӏан далаган йакӏвйыршалун. Йапхъахауата Чквтӏу Микаили дгӏазшӏыстӏ. Ауи йцаз асквшышв, 1988-хауа асквш, ауи асхъан ауи швбжакӏ йхъыцӏуан. Ауи йаквсыршвауата дгӏазшӏыстын, ари библиотека апынгьи гьакӏвым, пединститутгьи гьакӏвым ауи анйара акӏвхӏыршаз. Абара Ставрополь рыцӏа йдуу дворец профсоюзов и спорта хӏва йхӏымапӏ. Ауи апны зал гӏахӏыртын, ауи йакӏвхӏыршатӏ. Ауаъа йнанаркӏыта ауи йапшу анйараква йашӏамсуа йакӏвшитӏ. Абаза литература апны зыхьыз зыргата, йбзата йаъаркӏваз гӏвгӏвыкӏгьи дгӏанымхауата Ставрополь йырцатӏ Чкӏала Пётр. Йырцапхьадзагьи тшынла астудентква йранйырйунта хъвлапныла акъала йту абазаква азиддун. Анйараква, абаза литература, абаза культура йазцауа айчважвараква зымгӏва закӏы йадымызтынгьи хацкӏ абазаква ари йту дара рышта, рпсадгьыл йауу ауагӏа ршӏыйара, йыншауа ауысара, апроза дакӏв йшапщылазлуш, ауи ахацква йшӏымчӏваныс ахъаз ужвыгьи, ну, рабазара, ну, ужвыгьи хъатакӏла ауи рыцӏагьи йгӏалхӏкӏгӏара хӏтахъыта, ауи апш ауысква йхӏылшауа хӏчпитӏ. Йаъа хымхӏвыгӏвчва ртынха ауагӏа йырдырра ахъазлагьи щарда рчпитӏ Ставрополь апны. Джьащахъвата, шӏыцра щарду нардыруата йакӏвшатӏ абаза литература гӏазрыкӏапыз агӏвгӏвчва йрыуа заджвыз, зтынхаква уахьчӏва Ставрополь йтабзазауа Уаз Ныхӏв йзынархаз ахъвлапынгьи. Ауаса зымгӏва рацкӏыс угвы йгӏатахауата, Йалаз зымгӏвала хӏвара щарда гӏарыланацӏата йгӏаликӏгӏитӏ Чкӏала Пётр Мыхц Кьарим йысквш 70 йазынархаз анйара. Ауи амш йадахӏвуата Кьарим йуысаква йапхъахауата урышв бызшвала йатакӏта азкӏкӏрата йгӏацӏцӏын, ауат атазкӏыз Москва йауу ауысагӏв Галамага Андрейгьи дгӏадрайгватӏ. Анйара апхъала Чагва Армида лагӏаджвыквцӏарала йгӏалыргаз афлешмоб Мыхц Кьарим йуысаква йгӏарыпхьауата саби хвыцгьи зныбыжьла йнаскӏьахьаз ахӏбачвагьи щардагӏвыта йгӏалалан, зджьара йгӏанымхауата йауацӏыхта йцатӏ. Ауат ауысаква уагӏата 1250 рпшытӏ. Айззара апны ауаъа уыса рыцӏа бзита йгӏапхьаз зымгӏва йрайхӏвахӏвтӏ. Къарча-Черкес йауата щардагӏв гӏайтӏ. Ставрополь абазата йтабзазауата згвы цхӏвуз заджвы дгьгӏанымхатӏ. Азал ду ауагӏа йазнан, Чкӏвтӏу Володягьи дгӏайтӏ, дгӏачважватӏ, уарадгьи рхӏватӏ. Бзитагьи дгӏахӏгвалашватӏ Кьарим йчпаз, йтынхара, ймагӏны абаза литература апны йщаквйыргылыз ахабзаква. Йауацӏыхта, бзита, пшдзата хӏалачважватӏ. Кӏьыдата уаквгӏашӏасуашта йаъапӏ Джьгватан Къали йроманква Хьапщ Джьуари Лаби йырзынархаз ауысгьи. 2016-хауа асквш абара Ставрополь йту абазаква ргӏаджвыквцӏарала рыцӏа арса хъаташӏнархара амата йухӏвушызтын, Чагва Армида лагӏаджвыквцӏарала Джьгватан Къали йроман Хьапщ Джьуари Лаби урышвла йатахӏкӏын йгӏацӏхӏщтӏ. Ауи ангӏацӏхӏщт амщтахь абара апны тшазхӏкӏын Ставрополь йту абазаквагьи астудентквагьи, Къарча-Черкес йауата уагӏа бзидздзагьи йгӏазшӏыхӏтӏ. Ауи йаццауата йара Джьгватан Къали йтынхачваквагьи йъахӏыльчваквагьи хӏызгӏайын, абара пшдзата йауацӏыхта хӏалачважватӏ. Атакӏыгӏвгьи, урышвла йатазкӏызгьи даъан, ауыгьи бзита дгӏачважватӏ. Арса угвы йгӏатахауата, пхара ацӏата, лашарата, ауаса йакӏвшатӏ ауи. Абаза литература апны гыларта ду зкӏуа Джьгватан Къали йгӏвыраква ратакӏра гӏалазгаз Ставрополь апедагогика институт йапхьуз Ашваргӏа Алла лакӏвпӏ. Ауи Чагва Арамида лгвыпгьи гӏалцхърагӏатӏ, йазалхыз проект лгӏвын, «Машук» хӏва ахьызта Псхвабы апны ансисквша йакӏвшалауа чкӏвыныргӏа райззара ду йылгатӏ. Ауаъа Алла лпроект грант гӏатнагатӏ. Ауи агранти Абаза уагӏахъа культура автономия ахӏварала ари ауыс йгӏацӏагылыз Ставрополь йауу абаза хӏаракьатчпагӏвчва йаларпсаз ахчи ракӏвпӏ агӏвыра йбергьльу агӏвгӏвы Бутенко Владимир йатайдыркӏта йызлагӏацӏырщтыз. Нам очень сильно помог. Хӏара «Машук» швабыжта йгӏахӏыхъвитӏ. Чкӏвыныргӏа рыхъаз ауи апхьарта бзипӏ. Проект рымата йцитӏта, грант гӏатырга йгӏатрымгарыгьи бзита тшырбжьитӏ. Но школу они хорошую проходят. Арат аквтан пшдзаквагьи «Машук» апны йгӏатыргаз агрантквала йырдзахытӏ. Ставрополь йту абаза хӏвсысачкӏвынквагьи гвыргъьахъвквакӏ, алалраквакӏ аныъу йыргвапхадзауата ауат ршвырцӏалитӏ. Ажвлара нхара йабанардырыз ачкӏвынчви ахӏвссакви йрыуата тгӏачва гӏанзыршауагьи рцӏа-рыцӏа йрылахӏауа йалагатӏ йцӏыхъвахауа азаман. Уахьчӏва Ставрополь апны абазата ацанадылра уанйузтын йджьаущушта йгьаъахым. Йджьащахъву датшапӏ. Ари акъала апынгьи атаца акытква рпны дшнардылуа апшта днардылитӏ. Ужвгӏанчӏви тацадгара апхъала йаъаз ахъвмарраква йрапшхмызтынгьи, сквшышвпхьадзара гьзымпсахуа ацӏасква аларкӏвапӏ. Апхъала апшта апхӏвыспа лунагӏва дангӏаджвылырдауа ачкӏвын йыгӏвзачва дырхвгӏалитӏ. Атаца данахъыкӏвыргашауа рымгӏва хъвыркӏылитӏта суагӏакӏ гӏарыртынцӏкӏьа йгьагӏвырщтуам. Атаца дангӏадыргалхра уаридада рхӏвауа йгӏахӏвуамцара дгварардзитӏ. Ахӏбачва данрыквнардылуа ауи дызлалыз аткъвым апхӏвысква рыуа йахӏбуз аджвы лпыкв цха ахьылщитӏ, ажвахъа гӏамкӏва лшӏазагьи шгӏатымцӏуаш апшта. Ауатква зымгӏва анырчпауа йгауа ахӏвахӏвраква рпны гвыбзыгъара щарда лгӏуштӏ. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله. Анагӏва шӏыц шгӏаншаз акъральыгӏва швъа йанырцӏара йахъазымкӏва айфанди йгӏвуа анакьахӏлагьи йдырбайитӏ. Аллахӏ мшыта йшвзичпатӏ ахчӏва. Швамигӏвычквата, швгвыргъьауата, йачӏвымш бзиз йахӏанын йасхӏвауата Аллахӏ йшвзичпатӏ амш, швымшква уырата, Швысквшква аурата Аллахӏ йшвзичпатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Самое лучшее пожелание. Аллахӏ дшвайбатӏ. Остальное будет всё, иншаллахӏ. Айщчваква, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Апроект ахщчваква йрышвтуа щардагӏвыта Аллахӏ йгӏашвитатӏ. Йгӏаншауа атгӏачваква сабигьи гӏарыцӏагылитӏ. Ауатгьи рцри бызшвала йшчважвуш, йшапхьуш, руагӏа рцӏасква шырдыруаш амаль рызгӏаура атахъыпӏ. Акъала асабигӏзартакви апхьартакви рпны ауатква йгьырзырбжьум. Аунагӏва апны йрауа анмачӏчвахауа айхӏарапӏ. Асквш 90-ква рагӏан Ставрополь абаза сабиква абазара йазлыбжьауа, абызшва длырдыруа дрыдынхалуан Пет Анфиса. Ауаса уацӏыхъван ауи ауыс апкъьатӏ. Ужвы хысквша цӏуата араъа Чагва Рамида лагӏаджвыквцӏарала «Гвымзагъа» хӏва ахьырцӏан саби апхьарта гӏандыршатӏ. Арыпхьагӏвта ауаъа дгӏадрайгватӏ апхьахьа Хӏасарокъва Бильаль. Асабиквагьи апхъа-апхъа тӏакӏв йахгвыргӏвун, тӏакӏв йпхащун. Уадыргӏвана мачӏ-мачӏ, мачӏ-мачӏымцара рдырраквагьи йрылахӏауа йалагатӏ, адырраква анрылахӏауа асхъан ауыгьи йыргвышхвитӏ асабиква. Сара Хьысыс Айдар. Ча. Гӏвабджьа. Гӏвабджьа. Квайчӏва. Квайчӏва, шкӏвокӏва, чвапщ. Чвапщ. Ахӏы, узгӏвадахатӏ, ужвыгьи зны. Аджьбакь Айдар цысквша хӏа дгьыртам. Гвымзагъа ауи йара йахӏбу йащи йахщи дрыцта дгӏайитӏ. Ауат ран дкъарчапӏта аунагӏва апны рыцӏа йызлачважвауа урышв бызшвапӏ. Ауаса раба Корней ацӏайква йъанызлакӏгьи рыбызшва рдырра атахъыта йпхьадзитӏ. Хӏамисква апхъала щарда гьгӏарымхӏвузтӏ, пщба-хвба-жәа акӏвын йгӏархӏвуз. Ущта бзита йгӏаргвынгӏвуа йалагахьатӏ уже. Йгӏалукӏгӏушта йаъапӏ асабиква ари апхьарта тгӏачвала йшгӏайуа. Айщчви ахщчви гӏвыджь-хгӏвыла йанацапхьара рпынквагьи араъа йддырдыруа йаквахъысхырныс рыцӏа йырзымайрахитӏ. Абари ужвы йщаквгылаз агвып швабыж йгвып бзипӏ, асабиква швабыж йгвышхвитӏ, рдырраквагьи рыцӏа-рыцӏа йцӏолахитӏ, тшауацӏырхитӏ. Рхъа бзита йзаквчважвитӏ, ртгӏачва йзаквчважвитӏ, абызшва ауысква рзыхӏвитӏ. Уаба йыхьыз ачӏвыйа? Сара саба йыхьыз Зауыпӏ, ауи Хъвыжвду дгӏаупӏ. Сара сан лыхьыз Фатимапӏ, ауи Апсуа дгӏаупӏ. Сащагьи сахщагьи сымапӏ. Саща йыхьыз Альбертпӏ, сахща лыхьыз Даянапӏ. Асквш 2020 агӏан коронавирус згӏва гӏацӏцӏыта апхьараква шӏарысра анатахъха ан-абачва гвжвайын, интернет гӏадрысабапта ауыс ашӏадымрысырныс йахӏватӏ. Чагва Армидагьи Хӏасарокъва Бильальгьи ауи апш амаль гӏараутӏ. Бзила. Бзила. Алахӏ йшкӏвырла Москва апны йгӏаншатӏ цри бызшвала арыпхьагӏвчва рыжвлара, «Ажва» хӏва йахьызпӏ, урышв бызшвала «Слово». Ауат йхӏцхърагӏарныс йшхӏазыру ахабар гӏахӏдырдыртӏ, са срабадыруан ауат ауи апхъала. Ауат webinar.ru хӏва йахьызта платформакӏ йрынгӏалын, ауи аплатформала хвыт гӏахӏынхарныс, йхӏыцынхарныс, йхӏцхърагӏарныс йшхӏазыру гӏахӏархӏвын, ужвы ауи аплатформала асабиква хӏрыпхьитӏ. Так, весна. Апны. Апны. Лето. Хны. Хны, молодец. И осень. Дзны. Дзны. Очень хорошо. Абызшва йахъазымкӏва Гвымзагъа апхьарта апны ацӏайква абазарагьи йазырбжьитӏ. Гватра ду азырбитӏ ари ауыс апны ахӏбачва ршвапха. Алахӏ йбзирала, Ставрополь апны швапха гӏазхъвыхуаш хӏыгӏвычӏвгӏвысква гьмачӏгӏвым. Гвымзагъа апны йапхьу ачкӏвынчва рызджьакӏ бзита дырдыритӏ Кӏьыщмахва Руслан. Ауат ауи йпны абакӏра тшазырбжьырныс йцалитӏ. Руслан йанизаманыз самбала йара йаъараз чакьуа рыуа заджвгьи йаргван дгьгӏайымрыскӏьатӏ. Ашӏаква рквтагьи, чкӏвыныргӏа рквтагьи, адуква рквтагьи Россиягьи, Европагьи, адунейгьи рпны йызнымкӏва дчемпионхатӏ. Уацӏыхъван дзюдо рыцӏа тшадикӏылын, ауылагьи Европа апны дчемпионхатӏ. Асквш 2008 Пекин апны йакӏвшуз Олимпиадагьи далашватӏ. Цӏабыргыта, ауаъа ймахъа ъайыхьуаз йгӏалцӏла хъара дгьзынамскӏьатӏ. Ужвы 10 сквша цӏуата ауи Ставрополь апны дзюдо абакӏрала аолимпийцква ъадрыхӏазыруа аквта апны ацӏайква йбжьитӏ. Ауи дыздынхалквауа Россия апынгьи Европа апынгьи согӏа гӏатызгакваз рылапӏ. Ауаса йынхара апны Кӏьыщмахва Руслан апхъа йыргылуа датшапӏ. Ну, йапхъахауата са йсмураду аспорт адахӏвраквала гьакӏвым. дшгӏвычӏвгӏвыс бзихуш, йхъа ауыс йдыруата, ахӏбайцӏба рдыруата, ауи чвгьата хӏадынхалитӏ. Спортлагьи йхӏтахъыпӏ кӏара шгӏатаргуш, ауыслагьи тренировка дхӏрычпитӏ бзита, адахӏвраква шбзизлуш. Руслан йшвапха ари атшыбжьарта абаза чкӏвынчва гӏанадитӏ. Ауат дрыуапӏ Меремкъвыл Марат. 7 сквша цӏитӏ ауи дзюдо тшазибжьауищтара. Марат ари абакӏыща йгвапхитӏ. Кӏьыщмахва Руслан бжьагӏвыта дъайымугьи даргвышхвитӏ. Ара Кӏьыщмахва Руслан швибжьитӏ. Ауи ймагӏну бзита йудыритӏ, йа? Хӏы, щта, бзита дыздыритӏ. Ауи уйапшхырныс утахъыта акӏвма араъа узыгӏайз, датша зджьакӏ? Хӏы, щта, ауи ахъазла сзыгӏайтӏ ари аспорт. Цӏабыргыта, Руслан йшитахъу апшта йгьщардагӏвым абазаква йрыуата йызгӏайуа. Ауаса йызгӏайуа зымгӏвагьи алых йымамкӏва, йара дызбжьаз Пчёлкин Вячеслав абакӏ йапш дшизаъаз апшта дырзаъапӏ. Вячеслав Иванович дшсзаъаз йара ауаса ауи йгӏанхазапӏ, йара ауаса саргьи вот срыдынхалитӏ ацӏайква. Йаргьи дсызгӏасхуеитӏ, саргьи сизгӏасхуеитӏ, дазцӏгӏитӏ, сдахӏвраква дазцӏгӏитӏ, ушпу, йасхӏварквын дайгвыргъьитӏ чвгьата, йасхӏвитӏ: Вячеслав Иванович, ауи са йгьсхъазым, схӏватӏ, ауи уара йгӏасылауцӏаз ацӏайква ауатгьи рыстхитӏ, схӏватӏ, ауи дайгвыргъьитӏ чвгьата. Меремкъвылргӏа, Нипаргӏа, Къвымыкъвргӏа йсасчваква ауат рцӏайква гӏайитӏ. Рахӏа щарда гӏарныс стахъыпӏ, ауи апшта сыздырам, мачӏыпӏ. Асквш 2020 ахъаква рагӏан Кӏьыщмахва Руслан Ставрополь край йалакӏу агвып йарабжьагӏв хъадата дрыцта Россия ауацӏала анкъвакъвраква рпны йырцан, гвыпла апхъагылара гӏатыргатӏ. Ауи апхъала ауи апш гӏатгара ауат зынгьи йгьгӏарыдамхӏвсызтӏ. Кӏьыщмахва Руслан зхъа йыладухауа абазаква йгьырхъазым. Акрай шабгугьи хъардугата дрымапӏ. Спортла Ставрополь шта ахьыз ргвтхъварала йзыргаз Чӏахӏра хьызгьи гӏайквнадыргатӏ. Ставрополь йту абаза чкӏвыныргӏа бзита дырдыритӏ Чкӏала Ларисагьи. Ауи гӏвшвхӏаусыгӏвакӏ амапӏ. Йапхъахауата, ауат рызджьакӏ Лариса дъанхауа Россия атехнология университет ахъвшара апны йапхьитӏ. Йгӏвбахауата, Лариса абаза жвлара йадыргалу ауысква джьгарта дрылапӏ, лара йылхъазымкӏва лтгӏачвагьи ауи анхара йаланалырхӏвитӏ. Хӏтгӏачва па дсымапӏ, ддухатӏ, университет дгӏалгатӏ, дынхитӏ, таца дсымапӏ, стаца чкӏвын дурышвпӏ, пхӏа чкӏвын дрымапӏ, София лыхьыз, спа Руслан йыхьыз, стаца Женя лыхьыз. Стаца чкӏвын швабыж дгӏвычӏвгӏвыс бзипӏ. Хӏхабзаква лылалхӏварыс, йлылалкӏрыс ацӏыхъва дтагылапӏ. Йхӏаракӏу апхьарта апны дынхитӏ Иуан Псабыдагьи. Ауи Ставрополь акъральыгӏва медицина университет апны айъазагӏвчва шӏаква айрыпхьитӏ. Псабыда Россия апны гӏатгара зму дайъазагӏвпӏ, йхӏаракӏу ъазара зму дхирургпӏ. Йаргьи арыпхьарагьи айъазарагьи ацйырцауамцара дынхатӏ, амедицина наукаква дыркандидатпӏ, ддоцентпӏ. Йара ауи ауниверситет апны дынхитӏ Агырба Станиславгьи. Ауи Москва акъральыгӏва университет афилософия факультети аспирантури дангӏарылга амщтахь асквш 1983 агӏан Ставрополь дгӏайхтӏ. Философия кафедра апны доцентта дынхитӏ. Агӏвыма къральква йгӏартыцӏта ауниверситет апны йапхьауа астудентква рыхъаз йлекцияква ангьльыз бызшвала йырцитӏ. Ауагӏахъа зазаъащаква йырзынарху анаука конференцияква дрылазлитӏ. Йынхара анджвыквицӏуз наука ахьыла дахътӏ Иуан Амиргьи. Акыт млыквырхӏара институт дангӏалга амщтахь ауи йаба Иуан Чагӏбан йыщтала дджвыквылтӏ, йаргьи аэкономика наукаква дырдокторхатӏ. Ауаса ауацӏыхъван ахӏаракьат чпара тшадикӏылтӏ, жвсквша банк кӏвнашва ахъицӏатӏ. Уахьчӏва ауи уыхварала апроектква лызхуа аинститут даунашвачпагӏвпӏ. Ауи йъачӏвагӏагӏвчва Ставрополь йахъазымкӏва анахьанат акъалаква рпынгьи уыхвара щарда рпроектква йрыдынхалитӏ. Амир йинститут акӏвпӏ Москва апны «Спартак» футбол клуб ахъазла «Открытие Арена» зхьзу астадион апроект лызхызгьи. Йуагӏа рыхъазлагьи йгвы цхӏитӏ, йылшауа закӏ йчпарныс йтахъыпӏ Иуан Амир. Абар, абазаква зымгӏва бзидздза йырбауа абазинка ашвахӏвагӏвчва ргвып рсуратква азкӏкӏу альбом гӏацӏищтӏ. Абаза уагӏахъа культура автономия йгӏащтӏнахуа ауысквагьи бзита йрыцикӏлитӏ. Армида йылчпауа сабап щарда алапӏ, таразта йылчпитӏ, пшдзата йылчпитӏ, зымгӏвагьи хъгӏара ацӏата йылчпитӏ. Иуан Амир йгьихъазым, Ставрополь йту анахьанат абаза хӏаракьатчпагӏвчвагьи Чагва Армида бзита йгӏалыцӏагылитӏ. Йгьдза Альберт, Темыр Арсен, Шармат Рамазан, Чадыгь Мухӏамад, датшагьи ачкӏвынчва бзита йгӏаргвынгӏвитӏ ауагӏахъа культура автономия йачпауа зымгӏва ззынарху ауагӏахъари абызшви гӏахчара шакӏву. Абар Армида Кизировна национальна-культурна автономия абазаква знапӏыцӏу. Ауи ауысгьи швабыжта аргваныта ацӏыхъва дтагылапӏ. Апхьарта хӏбызшвала йапхьауата абауи апш уыс рзахъвдаквыцӏуан, мчыбжьыкӏ апны зныз-дгӏваныз асабиква зыркӏуанта арыпхьагӏв хӏыбызшва здыруа арыпхьагӏв дгӏайуамца абызшва йазибжьун. Закӏгьи зымдыруата йыцӏалуаз асабиква хӏыбызшвала йчважвауата, ауаса йыргвышхвауата йырчважвауата абауи апш ацӏыхъва йтагылу рыпхьагӏвгьи дхӏымапӏ. Чадыгь Мухӏаммад дадвокатпӏ. 15 сквша цӏуата ахабзанкъвгара уысла ауагӏа дырцхърагӏитӏ. Йыгьдза Альберт атшыгӏвра гӏайыраква йырпщылу фирмакӏ гӏанйыршан ауи нйырхитӏ. Темыр Арсен йынцӏра ар дрылата Къвырльыкъв ихатӏ, полковник чын йымапӏ. Къарча-Черкес апны айсра комиссарта бзидздзара дынхатӏ. Ар дангӏарылцӏх йхъатачӏву уыс гӏахъитӏытӏ. Шармат Рамазангьи йара йынхарта йымата йуыс йбитӏ. Дасуслагьи йхъа дазынхара йахъазымкӏва дызлу ажвлара сабапкӏ шрызгӏайгуаш дащтапӏ. Йхӏчпалагьи хӏхалагьи йшазыгӏбуа хӏабаза хъа дхӏырбитӏ, анамыс нкъвгӏагъитӏ, ахабза нкъвгӏагъитӏ. Акъала хӏащцатӏ, йту тынчта хӏыргвынгӏвитӏ, уагӏахъа щарда тапӏ, хӏыргвынгӏвитӏ, тшкахбаста цагӏвхӏшитӏ, хӏуыс хъа хӏзынардзитӏ, тынчта хӏацбзазитӏ, ауагӏахъа щардажвтӏхӏва ауагӏахъаква хӏыбызшвагьи цӏасгьи хӏыззырбжьазгьи гьхӏрыдзуам, йынкъвыгӏгитӏ, хӏтагӏчваква рпны хӏыбызшвала хӏшчважвуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ, ахӏбачваква йхӏархӏвыз ауат шхӏырзачӏвуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Рамазан йаба, абаза ашвалацӏагӏв бергьльы Шармат Мухӏарби, совет заман агӏан Трыкв штайау Къвапсыргьан Уархӏан сальамшвъала дйабадыруан. Ауаса ауи агӏан акъраль йшутахъу утыцӏуа гӏатала йгьамуазтӏ, йгьабамбатӏ. Ауаса йара уже дхъацӏахата дгӏайтӏ Къвапсыргьан Уархӏан Гвымлокта кыт сасра. Асальамшвъа йсуратгьи кӏытӏта Къвапсыргьан Уархӏан йзыбжьызган дъачӏваз йсырбатӏ, ари амагӏны йасхӏвуш. Ауаъа йгӏайдырхтӏ йчпаз, йхаз, йшизыгӏайгӏваз, саб йгӏайгӏваз, саб йзигӏваз, гӏайхра йтахъыта, уагӏа гӏайхра ртахъыта йахӏвауа, ачӏвыла тӏакӏв гӏабанда рхӏвауа. Ужвы ацара-гӏайхраква рыцӏа йхвитхатӏ. Шармат Рамазан йгӏайгвалашвахитӏ тгӏачвала Трыквшта тшпщара йанца ахӏвссаква йрышваз абаза баракъ зныз асквала абазаква йгӏардырта йшгӏарыдгылыз. Йгӏахӏыдзхъагылу йшвмагӏныйа хӏабаза? Ари ачӏвыйа? Ара асуратквала, флаг, баракъла швгӏадырын хӏшвыдзхъагылу, ас йгӏахӏыдзхъагылу ас хӏашӏашваква. Ауыла йаъаквугьи салам ду швыхӏтхитӏ, арыла швгӏайта швызгӏайыргьи йхӏгвапахуштӏ. Хӏабамдырыргьи абари асвязьла телефонызтынгьи йшвхӏваквауа гӏитӏ, йшвбаквауа гӏбитӏ. Шванызлакӏгьи Аллахӏ йду хӏызлайхӏвауа акӏвпӏ. Абазаква къраль йхъылапсата йцазтынгьи йанызлакӏгьи Аллахӏ дладырарытӏ. Дугьи хвыцгьи снашвайхӏвахитӏ, швуыс абзи йазцатӏ, швбзийыз, швызгӏвадаз, швыбызшва швхчаныс ацӏыхъва швтагылу гӏдыритӏ, йгӏахӏархӏвитӏ, Аллахӏ апхъахьыла абзила хӏшвазигатӏ, хӏаргьи хӏазигатӏ. Трыквшта йауу абазаква Россия йангӏайра абаза кытква рпны йшцалауа апшта ужвы Ставропольштагьи йгьагӏвсуам. Араъа абазата йбзазауа кыт бзикӏ йнадзауа йахъазымкӏва асасчва адгылуаш гьаъапӏ. Абазаква йлакӏыта йъабзазауа акъалаква рпны ауат радкӏылараква нхитӏ. Ставрополь апынгьи абаза уагӏахъа культура автономия ауысхарта ашвква асасква рыхъазла йанакӏвызлакӏгьи йтӏыпӏ. Чагва Армиди ауи лцхърагӏагӏвчви йрызгӏайуа хӏабашталагӏвчва зынгьи гватрадъа йгьгӏанрыжьуам. Зны араъа йсасуан Трыквшта йгӏатыцӏта йгӏайыз Джанымбей Ахӏмад, Къвапсыргьан Мустафа, Инал йпа Хӏасана. Россия йту абазаква атрыквква рахьыла йаъу райщчва рхъвыцраква зынгьи йгьрылырхуам. Швъанызлакӏгьи хӏгвы швтапӏ хъата, хъгӏата, хӏшвызхъвыцитӏ, шваргьи швхӏызхъвыцитӏ. Хӏара ауи апны йгӏаншалакӏгьи гвыргъьаразта хӏгвыргъьитӏ, закӏы рыцхӏагӏакӏгьи гьнаншарагьи хӏгвы швабыжта йаситӏ. Ауи акӏвта бзила, хайырла хӏабабатӏ, хӏайщчва. Абаза уагӏахъа культура автономия йара йаднагалу анйаракви айззаракви йырхъазымкӏва акъали акрайи рпны йакӏвшалауа агвыргъьахъвквагьи джьгварта йрылазлитӏ. Цӏас хада ауи йапшу амшква рагӏан араъа йбзазауа ауагӏахъипхьадза дара рыпшцӏаква дыргалуа, асасчва ауаъа йдрайгвауа. Щардагӏвы йшырхӏвауала, абазаква рыпшцӏа угваралырныс йанакӏвызлакӏгьи угвы йазгӏайитӏ. На каждом мероприятии, на каждых событиях. Акъала йа акрай апны йакӏвшауа йамагӏну уысызлакӏ апынгьи абазаква рпны угӏайырквын угвы гӏащтӏнахитӏ, ауи аъарала ауат пшдзата тшгӏадырбитӏта, ауи аъарала ауат ргвбайара уылаухӏвитӏта, ауи щарда йахвпӏ. Насыщаться их культурой, и это очень дорогого стоит. Ауагӏахъа пшцӏаква уагӏахъипхьадза ргвбайара, рсасбзибара йыргӏарбартапӏ. Араъа йгӏатшкӏаралуа дзачӏвызлакӏгьи ауи аъарала пхата йпылитӏ, ауи аъарала йчӏархӏитӏта заджвгьи кьангьашгьи гӏайылашвум апшвымаква ауи ргвы йгӏатыцӏдзауата йшырчпауа. Абазаква рыпшцӏа ахъазла арызкъква змацӏауа ахӏвссаква руыс ргвгьи рпсгьи аларцӏитӏ. Ауи акӏвпӏ араъа зынгьи сасчва загымхауа, рызкъыкӏгьи згӏанымхауа. Зымгӏва йрапхъата ауи збзиру Иуан Асият лакӏвпӏ. Мацӏаурала ауи Ставрополь йту абаза хӏвссаква рапхъа ддыргылитӏ. И людям нравится всё. Йхӏызгӏашылуа ауагӏа йдхӏрыфуа зымгӏва ргвапхитӏ. Ауаса ауат рахӏагьи хӏахьыла йызгӏахъуа, хӏгвы хътӏыта хӏъарпылуа акӏвызшва йызбитӏ. Саргьи агвыргъьахъвква рагӏан ауагӏа абазаква абагалу хӏва йшазцӏгӏауа нызгӏара саъара гӏасылахӏахитӏ. Йджьащахъву ачӏвыйа, лара Асият тшылхӏвахитӏта, тахӏа дъадзамцасыз мацӏаура ззырхӏвуз гьлымдыруазтӏ, квтӏагъь надзара гьлымжвысызтӏ йа йгьлымджьысызтӏ. Ауаса дантагӏачваха псайспамцара тшылбжьахтӏ. Ауи аъара бзитагьи гӏалдахӏвын, ужвы лара лчарта лымата йынлырхитӏ. Абаза пшцӏа ахъазла абаза рызкъква лчпауамцара ауат рмацӏаурагьи бзита тшалрышвцан, ужвы Ставрополь апны ахӏвссаква азылбжьитӏ. Абазаква йырхъазымкӏва Асият лпны тшырбжьарныс йхӏыбызшвам ахӏвссаквагьи гӏайлитӏ. Асият лхъапщыла Ауесгьи ларгьи тӏапӏанта йауапӏ. Ауес ар апны Къвраликъв йхата дангӏайх Ставропольла дгӏахътӏ, унагӏвара даналалгьи ауаъа дгӏатахахтӏ, сквш 40 цӏуата араъа дбзазитӏ. Араъа йгӏадзынгылтӏ ауи йпхӏа Мэригьи йпа Маратгьи. Ани аби хӏъатугьи абаза кытым рымхӏвауата ргӏвысабичвагьи йшхвыцыз йалаган рцри бызшва ддырдыртӏ. Марат асадик данцагӏан урышвла «здравствуй» гьйымдыруазтӏ. Ставрополь дгӏахӏвитӏ. Щта уацӏыхъван йабацах, абар абызшва аныгьи дыритӏ, дарыгьи дыритӏ, гӏальаматта далачважватӏ. Мэригьи ауаса йгьгӏахӏымхъыстӏ, ауаса йаквшван, мачӏ-сачӏпӏ ауаса йаквшван. Бразилия сквшыкӏ даъан, асаби ашкол дгӏаламгазкӏва асквш йцӏахъваквуз акласс ауаъа дапхьатӏ Бразилия. Хымызкӏла рыбызшвала лырдырын, рыбызшвала дгӏалгатӏ ашкол, йджьарщауата. Иуанргӏа рунагӏва апны абаза гӏвгӏвчва ргӏвыраквагьи ймачӏымкӏва йрымапӏ, ауат йрыпхьалитӏ. Йалкӏгӏата Асият бзи йылбитӏ Мыхц Кьарим йуысаква. Сыгьгьи кӏахӏтӏ, сыгьгьи гӏващатӏ, сыгьгьи гвмачӏтӏ, ауаса сан пща йгӏасылапцӏаз сгьамейжьатӏ, сгвы йанакӏвызлакӏгьи цкьан. Йсылшаз мачӏпӏ хӏва сгьчӏвыуам сгыла, сымгӏва апстхӏва йгьхънамгӏвастӏ. Сартмакъ ба йтапцӏаз бнапӏыла ахӏатыкъгьи сгьалымгастӏ. Са йстахъыркӏвапӏ адгьыл хьшвашва, сщапӏы ргвыцӏа рпхарныс. Йагъьу сашва, йагъьу сашва, суагӏа рыхъазла йсхӏварныс. Съацалакӏгьи сылахь схӏвайуа, зыкӏ-заджвыкӏпӏ сызхъгвыргӏвалуш. Дзапша нчвайа, дзапша нчвайа бара йбхъацӏуа сыззыргӏвуш? Сйындыргылуа зынгьи сыхъаз, сгӏабжьахузтынгьи аурам. Бара бкӏыкӏах, бара бкӏыкӏах, ай, йсзамлын дахӏарам. Бзила мма йтӏу агвашвла амгӏвапша натшкӏараххитӏ, бсаби лага, бсаби хъашла йхабар кӏьаса найыргитӏ. Ари ауыса зъара дапхьалакӏгьи Асият лыладзква гьылзыкӏуам, ауи аъарала лгвы йнадзитӏта. 10 сквша пхьадзара Ставрополь йтабзазузтӏхӏва Ауеси Асияти уызгӏвымсхыз абаза тгӏачвата йщаквгылтӏ. Рунагӏва абазаква ръадаб-намыс, рсасбзибара гӏвнапӏ. Абар хӏа хӏрызкъы кытыпӏ йанакӏвызлакӏгьи, йгӏашылуа хӏизыразпӏ, йгӏамиуагьи хӏйыхӏвитӏ, швгӏай хӏва, хӏыжвба, хӏыжвырба хӏва. Ауахъ аджвгьи хӏгьпудхушым, зымгӏвагьи йхӏылахӏвуштӏ. Иуанргӏа Ауесгьи Асиятгьи Чагва Армида ажвлара уысква рпны мчыта йгӏалыцӏагылитӏ, йрылшауа гӏанырмыжьуата йылцхърагӏитӏ. Цӏагалагӏв бзита дылзалитӏ Армида лхъапщыла Фазидингьи. Ауи сквш щарда полиция дрылата дынхатӏ. Подполковник чын йымата дпщара дчӏвахын, ужвы абаза уагӏахъа культура автономия йаднагалуа ауысква зымгӏва дрылазлитӏ. Ахӏбачва, ахӏаракьатчпагӏвчва, ларгванква, згвы цхӏауа абазаква зымгӏва йылхауа ауыс амагӏны гӏаргвынгӏвуата йгӏалыцыркӏуа абзирала Армида унашва зхъылцӏауа ажвлара адкӏылара мчыта йынхитӏ, Акъала апынгьи акрай апынгьи ауи хвы амапӏ. На нашем небосклоне многонациональном межкавказском. Йапшым адинква нкъвызгауа уагӏахъа щарда зцӏу хӏыжвгӏванд апны йхӏцрийу абазаква рыжвлара адкӏылара рахӏа мчыта йкӏкӏауа айачӏваква йрыуапӏ. Ауат рпны гӏальаматта йаладзитӏ ахӏбачва ргвыбзыгъари ашӏаква йрылу ачӏвеци. Йаргьи швапшыстӏ, мцы сымхӏвушызтын йцӏыхъвахауа ацысквша гӏахӏахвпӏта, ауи агӏамта ауацӏа абазакӏ амакӏыракӏ гӏалайгата йа далата йунашва гьсымгӏатӏ, йхӏвитӏ ауагӏахъакви акъазакъкви руысквала Ставрополь край акомитет аунашвачпагӏв Писаренко Александр. Акрайгьи акъалагьи рунашвачпагӏвчва ауагӏахъа адкӏылараква цхърагӏара бзи рзыгӏандыршитӏ. Цысквша цӏитӏта Ставрополь апны йынхитӏ айгвара атдзы. Араъа ауагӏахъа жвлара адкӏылараква зымгӏва уысхарта пещгьи, айззартагьи, йапшым ауысква ъарзадгалуаш пещ дугьи гӏарыртитӏ. Чкӏвыныргӏа швабыж йыргвапхитӏ «Лофт» хӏва йызпхьауа айззарта апны тшазыркӏкӏыта йапшым ахъвмарраква, аконцертква, анкъвакъвраква, ахӏвраква агьиква адыргалларныс. Всё это, безусловно, ну, не было бы возможным, если бы мы не чувствовали и не имели поддержки. Ауатква зымгӏва алшарата йызчпауа ауагӏахъа уысквала акомитет ацхърагӏара акӏвапӏ. Ауи абзирала йапшым ауагӏахъа адкӏылараква рквтабжьара азазаъаща бзиква щаквгылпӏ. Хӏара бзита хӏабагвынгӏвитӏ, хӏпахь хачӏвыта йгылугьи бзита тшазыгӏдыритӏ. Ставрополь апны йынхауа ажвлара адкӏылараква йапшым агвыргъьакӏква рагӏан йацызлара йахъазымкӏва ансимшбзазара апынгьи йацацхърагӏитӏ. Абазаква йалкӏгӏата йызцынхауа рыщайдзаквала рахӏа йраргвану адыгьаква ракӏвпӏ. Абазэ адыгэм ди зэпыщӏэныгъэр, ди зэкъуэшыныгъэр зэи зыщыдгъэгъупщэкъым. Сыт хуэдэ ӏуэху къедмыхьэжьами, сыт хуэдэ ӏуэхукӏэ дахэмыхьами, адрей лъэпкъхэм еуэ къэскӏи дызэбгъэдэтщ, еуэ къэскӏи дызэгъусэщ. Зым ӏэпыхур зым къищтэжу, апхуэдэ дэ ди псэукӏэр адыгэмрэ абазэмрэ мы Ставрополь щӏыпӏэм и дей. Аркӏэ фыхэзгъэдэӏуэну сызыхуейр, ди щӏалэгъуалэри апхуэдэу зэпыщӏауэ щытхэщ. Сыт хуэдэ ӏуэху къедмыхьэжьами, абазэмрэ адыгэмрэ дызэгъусэу а ӏуэхур идохьэкӏыр. Ауаса зымгӏва йрапхъата Ставрополь шта йту абазаква тшыздыркӏылуа адгьыл абазата йыкву зымгӏва адызкӏылуа Адуней апсуа-абаза конгресс акӏвпӏ. Ауи аунашвачпагӏв Егьзакь Муса йажваквагьи уагӏахъа шабгу йырзынархатӏ. Дасузлагьи абаза унагӏва йгӏадрыуа дбайата адуней дгӏаквылитӏ. Хӏкультура, хӏхабзаква, хӏыбызшва пшдзадза, ауи хӏалата, хӏбайата адуней хӏгӏаквылитӏ. Ауи абайара хӏанчви хӏабачви йгӏахӏыларцӏауа, ауи хӏызгӏахвуата, зымгӏвадзугьи хӏызгӏахвуата, ауи хӏзыхчузтын, ауи абайара йхӏыму хӏзыхчузтын, йхъашвсырцӏуштӏ. Дасузлагьи уапхъахькӏьала уынасып духуштӏ, дасузлагьи угвы йтаукӏуа, дасузлагьи хъвыцрата Аллахӏ йдукӏва йгӏауитуала йгӏаудахӏвуаштӏ. Швынасып духатӏ, швызгӏвадара багъьахатӏ, швынцӏра аурахатӏ.